geukatakan, geupeugah nyan lah Yahudi untuk poh ureuëng Islam. Kemudian watée ka teujadi lagée nyoe, tanyoe peue tapeugah teuma? Tasah parang teuatak Yahudi. Tasah paci teuatak awaknyan. Hana geuyue sinyan lé Allah. Kaum muslimin nyang berbahagia, kon nyan nyang geuyue lé Allah bak geutanyoe. Lôn bi saboh iktibar keu droeneuh mak. Bila droeneuh abéh dakwah malam nyoe, neubeudôh neujak woe, ujeuen ka itôh. Neumeudoa, "Ya Allah, beupirang ujeuen keuneuk woe nyoe, ka itôh jreb, neubi Allah beupirang ujeuen kamoe keuneuk jak woe." Keupeue neulakée beupirang ujeuen, seudangkan ureuëng laén lhée uroe ka iklik meudoa beu ujeuen? Ka geubri ujeuen keu ureuëng nyan lé Allah Taala, droeneuh beudôh neulakée beupirang, berarti meulawan deungon keuheundak Tuhan. Mai droeneuh neuk woe, neuk woe ju lam ujeuen. Cara woe pakriban? Bék neumeudoa beupirang, neupakée mantel. Neuk woe ju lam ujeuen. Keupeue neumeudoa droeneuh pirang ujeuen, gob ka hék lakée beu ujeuen. Meunyoe meunan untuk meunoe lôn peugah, Yahudi uroe nyoe ka trok atra Tuhan peugah, cit geupeugah lé Tuhan jih untuk reuloh agama, geupeulahé jih untuk reuloh agama, agama Tuhan nyang peugah pih Tuhan, ék geuwiréng takue keudroe kon han ék. Ma watée ka trok keujadian ka taeu lé geutanyoe, tarasa lé geutanyoe Islam uroe nyoe, peue treuk tanyoe harôh tapeugét. Mi dan ayah sekalian, na ayat laén geupeutreun lé Tuhan. "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, kheun Tuhan, ka jaga lé kah aneuëk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada peurbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe keuh peusiab geutanyoe. Nyoe ka siab geutanyoe? Hana. Geutanyoe keu Yahudi beungéh teuh. Atra Yahudi taikot laju 24 jeuem keudroe teuh. Nyan peue haba, lagée ureuëng tun seumayang mat boh keureuja nyan. Jadi hana seumayang bak tuboh nyan. Peue beungéh keu Yahudi teuma? Buet-buet jih taikot laju geutanyoe. Jadi geutanyoe peumahaman ilmu hana lé mi. Jadi kaum muslimin berbahagia, dan masalah Palestina nyan ipoh lé Yahudi nyan ateueh persetujuan Arab. Ateueh persetujuan Arab Saudi ipoh Palestina lé Yahudi. Pajan ipeugah persetujuan nan tujan? Thon 1476 Masehi. Ibeudôh si Saud. Saud nyan SAUD. Saud. Uroe nyoe ikheun Saudi. Saud nyan marga, lagée marga Batak, Saud Arabia. Jadi, Saud Arabia, ibeudôh si Saud watée nyan ipeugah bak dua ngon aneuëk Imam Hambali, Muhammad bin Abdul Wahab. Ijak bak Inggréh ngon bak Amerika, peue ipeugah lé jih? Kheun si Saud bak Inggréh ngon bak Amerika, "Meunyoe awak kah ka tem bantu kamoe," ipeugah, "ék kamoe peudong keurajeuen Saud Arabia, Saudi Arabia, ék kamoe peudong ateueh bantuan kah, teurguleng Khalifah Islam Utsmaniyah Turki anco deungon bantuan kah, nyan Palestina nyan kamoe pulang sibagai ibu kota Yahudi." Nyan dimeungaku lé si Saud watée nyan kareuna gohlom jeuet keu raja, imeungaku bak Inggréh ngon bak Amerika. "Meunyoe ka tem bantu kamoe lé kah, teudong keurajeuen Saud Arabia, teurguleng Khalifah Islam Utsmaniyah, nyan Palestina kamoe pulang sibagai ibu kota Yahudi." Jibeudôh Inggréh dan Amerika ibantu jih. Seuteulah dibantu, ringkas ceurita mak, teudonglah keurajeuen Saudi Arabia, Saud Arabia, teurguleng Khalifah Islam Utsmaniyah Turki anco. Watée teudong keurajeuen watée nyan, nyang peurtama ikeureuja lé awak Arab, watée ka jeuet keurajeuen, peue treuk ipeugét peurtama, ibeurangkat u Karbala, ubena kuburan para sahabat Rasulullah dibongkar banmandum. 60 ribée boh makalah nyang geupeugét lé Rasulullah gohlom jeuet keu kitab watée nyan jitot mandum lé awaknyan. Ureuëng Islam jipoh, aneuëk dara dipeurkosa, harta dicok, jijieb darah dalam bahasa laén pakon, haleue darah. Ureuëng watée nyan dipeuhaleue darah lé awaknyan kareuna dianggap ureuëng nyang na di Karbala nyan ureuëng jak seumah kuburan. Ureuëng jak bak kuburan jipluek ulée-ulée, jikoh lidah, ureuëng meuseulaweuet jisiksa, jipoh, jitot udeb-udeb. Maka haleue darah ipeugah lé jih kareuna ureuëng nyan kafé. Seumeuntara jih, soe po sinyak nyan na mak lam kawan nyoe peue hana? Meunyoe na tulông saya jaga, sabab nyoe kan, nyoe lôn peugah kon keu jih mak, keu bak Bak lôn peugah kon bak jih, bak droeneuh keu jih lôn peugah. Jadi payah tapeuseungab aneuk miet, sabab nyoe tapeugah bak jih han teudeungoe nyoe. Lôn peugah bak droeneuh, tapi keu jih. Bék salah, meunyoe droeneuh ngon lôn hana peue peugah lé, karab maté dua uroe teuk nyoe, peue tapeugah lom. Teuma nyang peureulée tapeugah ka aneuk-aneuk geutanyoe, tapi bak ureuëng syiek payah tapeugah, nyang keujeuet payah jaga aneuk miet. Lalu geupeugah lé ureuëng meunoe, keupeue tapeugah bak kamoe teuma keu jih, lagée ureuëng peuingat talkin ureuëng maté, keu na geupeugah talkin bak ureuëng maté, peugah lé gob han jeuet. Hareuem peue tapeuingat ureuëng ka maté peugah. Seubeuna jih ureuëng peugah nyan bangai. Talkin basa Arab jih peuingat. Manyét maté, peuingat maté, kon ureuëng maté geupeuingat. Kafa bil mauta wa'idah, maté peulajaran. Meunyoe maté han jeuet keu peulajaran, berarti hana peulajaran laén. Meunyoe meunan tapeuingat talkin manyét nyan, kon manyét tapeuingat, bak manyét tapeuingat keu ureuëng udeb. Mampu salah? Lagée guru ibi sikula bak peulajaran bak rumoh sikula. Ibi peulajaran bak rumoh sikula, kon keu rumoh sikula, keu aneuk miet sikula, bak rumoh sikula peulajaran. Meunyoe keu sikula peulajaran, ka pungo guru jak bi peulajaran keu rumoh sikula. Jadi salah paham lagée geutanyoe jameun. Jameun teuh sakét teuh. Mak geutanyoe sakét jameun atau mawa teuh, badan ka lipéh ka lagée aleue. Ié han leupah, bu han leupah lé, karab meuninggai cit. Tapeugah bak gobnyan, "Nyoe mawa droeneuh na, meunyoe lagée nyoe cara udeb neuh. Gét. Siat treuk nyoe ka meuninggai neuh. Nyoe takalon keuadaan bu han ék, ié han leupah lé, droen ka lipéh ka lagée bleuet nyoe, meunafah han ék tarek lé. Nyoe kuba u rumoh sakét, trok keudeh na ijarông gantung neuh 15 uroe puléh neuh neubi lé Allah." Geupeugah lé mawa teuh, "Ilôn bah maté i rumoh mantong, bék maté i rumoh sakét." Sabab tapeugah lé droe taba rumoh sakét ijarông gantung, geupike lagée nyan, óh trok keudeh gantung geuh ilée barô ijarông, peubuet rumoh sakét teuma. Keubah maté geuh i rumoh mantong. Jadi salah pengertian. Nyan, nyang keujeuet uroe nyoe han ibah lé jarông gantung, uroe nyoe impus ipeugah. Ha, han ipeugah lé ureuëng jarông rumoh geujak, geupike gantung ilée barô ijarông. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, jadi talkin manyét nyan kon manyét nyang geupeuingat, bak manyét geupeuingat keupada ureuëng maté, keupada ureuëng udeb. Jadi nyoe lôn peugah nyoe keu aneuk bak droeneuh lôn peugah, jeuet peureulée beuseungab jih. Karena kaum muslimin berbahagia, sabab itanyoe uroe nyoe droeneuh ngon lôn hana jak boh yum lé Yahudi asée nyan, sabab maté dua uroe treuk. Nyoe lagée lôn 74 thon ka umu. Kira ari droeneuh na 60 neusapo. 74 ilôn ka leubeh umu Ghalib ka 11 thon. Man 74 ka umu kan ka pulang jak pike lé awaknyan. Dan meudoa beupanyang umu, meunyoe 74 umu hana payah meudoa panyang lé. Lagée ureuëng inong raya pruet 9 buleuen, peue meudoa, meudoa 11 buleuen. Hai meunyoe pruet 9 buleuen kan preh lahé, sagai nyan peue doa lom nyan. Jadi meunan cit lagée lôn 74 kan preh maté, sagai peue doa lom nyan. Nyang keujeuet tapeugah nyoe keu aneuk geutanyoe kaum muslimin. Jadi ka lôn peutrok ata nyoe leubeh. Kemudian kaum mak dan ayah sekalian, watée pertama nyan ka teudong kerajaan Saud Arabia jipoh ureuëng di Karbala, isungkét kuburan, jipoh ureuëng, ikoh lidah, jieb darah, diperkosa, icok harta. Ipeugah ureuëng kafé. Awaknyan watée nyan metode jiba memurnikan Islam, memurnikan tauhid. Jadi mentauhidkan manusia, peugleh tauhid bék syirik ureuëng. Sabab jih perjuangan peue nyang ipeubuet lé manusia ngon agama Islam mudah that, bagah that lagot. Nyoe perjuangan bak geutanyoe keu ngon agama ipeulikak ureuëng maka lagot, até ka lheueh berhasil hana agama hana peureulée lé. Nyang keujeuet uroe nyoe jih cerita Nabi, cerita sahabat Nabi nyan modal kerja manusia. Nyoe meunoe Nabi Muhammad mi, nyoe meunoe sahabat Nabi mi, nyan modal kerja. Agama Islam jembatan untuk mencapai tujuan kerja. Nya, jih keu nyan tujuan. Maka uroe nyoe takalon perjalanan Islam, Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mitabu, hadih ngon teumipée. Jadi akhé masa masen saka sira mameh, pancuri meukitab, hadih ngon ayat alat keu meukheh. Nyoe ban cara kerja. Jadi mi ngon agama meudum, nyoe agama tapeudong agama Islam, hinoe di Aceh, pulan pulen, ini itu gajah guda. Patéh keu agama. Sabab jih perjuangan agama mangat that meukat keu ureuëng. Jadi kaum muslimin berbahagia, ateueh nama memurnikan tauhid, jipoh ureuëng jak bak kubu. Watée jisungkét kubu Nabi, ijak u Madinah jak bongkar kubu Nabi, deuh bak mata jih bulan sabit berbalut mas murni. Sampai ngon uroe nyoe hana nyan bak kubu Nabi, bak mata jih sagai. Hana jadeh dibongkar kubu Nabi saboh karena na barang nyan, barang berharga. Meuh mubalot ngon bulan sabit bak kuburan Nabi. Padahai hana atra nyan. Kaum muslimin berbahagia, Ureuëng musém haji jipoh 10 ribée maté satu keudeh. Itimak, jitak, macam ipeulaku, muka 10 ribée maté ureuëng jak haji, baik dari Indonesia atau dari Malaysia atau dari sekitar jajaran kota Mekah, bandum ureuëng Yaman, ureuëng Mesir, ipoh bandum. 10 ribée maté tieb-tieb thon ipoh lé awaknyan. Kemudian mi tanggal 21 buleuen 12, thon 1926, geupeuduek rapat lé kiai 11 droe di Surabaya. 11 droe kiai geuadakan rapat di Surabaya. Kiai 11 droe nyan dari Jombang, dari Sulawesi, dari Kudus, dari Surabaya. Hasil rapat kiai 11 droe di Surabaya, geutarek dua droe kiai, geuyue jak u Arab Saudi, geukheun delegasi Indonesia geuyue beurangkat keudeh. Trok keudeh bertemu dengan umat Islam nyang na lam donya. Semua ureuëng Islam hadir keunan uroe nyan, geukheun konferensi Islam sedunia. Kemudian mi trok keunan geuhadap Raja Arab. Geulakée bak Raja Arab lé ureuëng nyan, Mekah Madinah kon atra ureuëng Arab. Mekah Madinah atra ureuëng Islam. Berikan kebebasan umat Islam setiap setahun sekali watée trok keunoe u Mekah, bék habéh kapoh lé kah ureuëng Islam. Seandainya hana jibi kebebasan Islam watée nyan lé Raja Arab, Raja Saud nyan, perang Arab sampai ngon uroe nyoe, perang Arab ngon Islam mulai uroe nyan, perang besar-besaran. Karena ibi kaum muslimin putra kebebasan geulakée beujeuet pakai mazhab. Jadi setiap ureuëng jak u haji watée nyan beujeuet pakai mazhab. Meunyoe Syafi'i beujeuet pakai Syafi'i, meunyoe Maliki beujeuet pakai Maliki, meunyoe Hambali beujeuet Hambali, meunyoe Hanafi beujeuet Hanafi. Sabab awak Arab nyan awak tidak bermazhab, nyang geukheun Wahabi nyan keujih. I geutanyoe di Aceh ka salah kaprah, Muhammadiyah pih Wahabi tapeugah. Jadi meudawa ateueh ureuëng, padahai Wahabi kon Muhammadiyah, Muhammadiyah kon Wahabi. Teuma geutanyoe ureuëng Aceh biasa takheun keu gob peue nyang galak lam babah aju nyan biasa. Tapeukafé gob aju itu ka biasa nyan. Padahai mi dan sekalian nyoe keuhinoe nyang teujadi. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syeuruga, jadi nyang Wahabi nyan keu awaknyan, nyang awak Arab nyan, nyan Wahabi asai nyan, hana bermazhab. Jadi mi dan sekalian, Arab, Yahudi, Amerika, nyan saboh nek awaknyan. Nyan bék salah. Nyang keujeuet watée jipoh Palestina memang ka jeuet keuran untuk ibi keu ibu kota Yahudi nyang keuneuk jak bantu teuma. Nyang keujeuet mak dan sekalian, nyan mudah-mudahan nyang peuglah atra nyan singoh Allah. Teuma mudah-mudahan mi bantuan geutanyoe malam nyoe ngon doa ureuëng mukmin, geutanyoe ka leupah ngon Allah, sabab meunoe lôn peugah ka leupah. Meunyoe hana takeureuja tabantu awaknyan seumampu geutanyoe, hana lheueh ngon Allah. Nyoe lôn peugah beu ilée ngat tabuka seujarah Nabi nteuk. Watée maté ureuëng geujak Teungku Imum geuduek bak ulée kubu lagée nyoe. Kana teuingat na watée maté droe barangkasoe maté nyoe keuneuk jak Teungku Imum. Ureuëng peunoh inan ateueh kubu, Teungku Kasim ka geutanom u dalam. Geupeugah lé Teungku Imum, "Nyoe saat teuk trok makhluk Tuhan dua droe bék yo teuk." Teungku Imum bak lôn, "Khalqin min khalqillah," peuneujeuet Allah trok dua droe. Bék yo teuk geuteumanyong neuba gata tajaweueb deungon lidah nyang faseh deungon itikeuet nyang saheh. Ya, habéh geupeurunoe Teungku Imum mandum, maté hak, Mungkar wa Nakir hak, syeuruga hak, nuraka hak, hak nyan beuna bandum. Habéh bandum nyan beurangkat woe Teungku Imum droe-droe neuwoe, tinggai lôn sidroe lam kubu. 40 boh langkah leupah droe neutrok malaikat dua geuh, atra geupeugah bunoe. Keumudian ilôn hana yo lé, sabab ka lheueh geupeugah Teungku Imum trok makhluk Tuhan dua droe. Dah hana geupeugah, mungkin teukeujot dicit, horot geutamong kubu keunoe. Jadi ka geupeugah hana puléh meuka peusiapan. Untuk keunan mi dan sekalian geudong bak ulée lôn. Surat ka lheueh geumé dua ôn atra geujok lé malaikat Mungkar wa Nakir, Rakib dan Atid. Nyoe Mak Kasim ka maté geupeugah. Nyoe pat surat jih nyoe nyang blah wie nyoe kutuléh, nyang blah uneuen nyoe meutuléh. Nyoe peue nyang ka ipeubuet ka kutuléh mandum pat bak droeneuh. Cok. Geucok malaikat geumé Mungkar wa Nakir dua ôn. Geumat rot likot lagée nyoe. Geudong aju ikeue lôn. "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi," taseuôt. Meunan geuyue kheun Teungku Imum. "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatuka?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." "Ma ikhwanuka?" "Teuh syedara gata?" Geuyue jaweueb lé Teungku Imum, "Ikhwanul muslimin, umat Islam syedara lôn." Ka meunan takheun? Di gobnyan ka lheueh geubaca lé malaikat Mungkar wa Nakir. Keuburukan-keuburukan lôn ka lheueh geubaca bandum. Geujak geuteumanyong sagai, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara lôn," tapeugah. I gobnyan ka lheueh geubaca, i Mak Kasem seulama udeb lam donya barokon meurok meutuléh nyoe pat ngon ma i meupaké, ngon yah i meukab, ngon keuluwarga nyang hana gét, lam gampông até brok keu gob, iri, dengki, macam teujadi ka lheueh meutuléh. Nyan tapeugah teuk, kriet putôh bulée idong, syara teulakée saát, ié sahoe tima han tabi. Nyang meunyoe na jurông meusijeungkai han jeuet leubeh tanyoe, tapi teuk pageue-pageue lom. Tapeugah ikhwanul muslimin, nyang ka lheueh meutuléh bandum inoe. Geusipak meusa ék u kudôk peue ka peugah ma keuh nyoe pat ubé raya meutuléh nyoe. Watée udeb lagée bu yakai keuh. Nyan kiban. Ék asé meurok droe tapeungeut malaikat nyang watée ka maté ka trok Teungku Imum geujak peungeut malaikat keunan. Ék asé mi. Ha, meunyoe meunan pakiban cara ngat leupas geutanyoe ngon Allah Taala singoh bék munafék. Nyoe lôn bi pandangan keudroe na hana patéh nyoe leubeh toe beuh. Singoh beungoh neujak u keudè. Singoh beungoh neumé péng 100 ribée. Assalamualaikum neubeuet saleuem bak ureuëng meukab u keudè. Alaikumsalam. Neubi péng bicah teungku tulông siat, oh 50 siôn, 22 ôn, 10 siôn. Pasti geujaweueb lé ureuëng keudè hana bah. Jak keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku bantu sa, 50 siôn, 22 ôn, 10," hana geupeugah. Lapan boh keudè neujak neutuka reutôh beumaté lôn hai tem meurumpok péng nyan. Hana ju ipeugah. Tapi meunyoe bahasa ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara, péng bicah teulakée hai bi siat. Peue cara? Cara ma nyan cit neupeugah ka. Teuma na munafék nyan peue hana cit neupeugah. Meunyoe meunan mi lôn peugah kiban cara teuma ngat glah geutanyoe. Nyoe saudara nyang keujadian nyoe, nyoe keujadian di Palestina seuakidah deungon kita. Nyang keujeuet bak ilée taneupeugét donya geutanyoe ureuëng Islam beubersatu, nyoe lam gampông nyoe mantong tambeungéh-beungéh. Peue tapeugah cara? Cara keureuja pakiban mi? Ilmu lam agama na lhée boh. Ilmu fiqah, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Meunyoe ilmu fiqah mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, sunat, nyoe iteubiet lam fiqah. Keumudian syariat geukheun, meunyoe ilmu tauhid, ilmu Tuhan, kaji diri, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Inong Teungku Imum sinoe tari gampông droe, lôn beudôh lôn, lôn peukaru lé lôn. Meunyoe lôn dong bak tauhid lôn kaji diri, meunyoe peurumoh lôn ipeukaru lé gob pakiban. Hana deh lôn peukaru, beungéh lôn, ah deh lôn peukaru. Karena meunyoe ipeukaru beungéh lôn, peubeungéh lôn. Péng droeneuh lam bong dompet peunoh 100 juta, rhot lôn cok lôn sak langké hana neuteupeue. Meunyoe péng lôn rhot icok lé gob hana ipulang kiban, weueh até beungéh lôn, "Hei mak nyoe pat dompet pulang." Nyoe iteubiet bak tauhid kaji diri. Nyang keulhée barô trok bak tasawuf. Meunyoe ka trok bak iéleumé tasawuf, nyoe disinoe meunyoe ka trok bak tasawuf barô bangkét rasa. Bak nabi na rasul, rasul hana sulet mah. Bak geutanyoe droeneuh ngon lôn nyoe mamandum na rasa, rasa hana iseumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa, babah tukang seumeungeut, rasa hana iseumeungeut. Ya jieb i laôt saboh tima ibi péng 10 ribée, 10 juta. Soe nyang tanyong tabeue, tabeue neupeugah mawa beuh, gét. Cok péng sak langkéh trok ureuëng nyang tabeue mawa i laôt, tabeue. Tabeue droeneuh babah neukheun kareuna ka ibi péng. Rasa droeneuh item kheun tabeue cit neupeugah. Meunyoe meunan bak nabi na rasul hana pernah dusta, bak geutanyoe na rasa nyang tidak pernah bohong. Meunyoe meunan mi 'oh trok bak iéleumé tasawuf, nyoe disinoe barô bangkét rasa. 'Oh ban ka bangkét rasa, neupajoh capli lé droeneuh rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ipajoh capli lé ureuëng Palestina, ureuëng Islam sideh, rasa keueung. Meunyoe meunan seuluruh donya ureuëng pajoh capli kiban rasa keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka bangkét rasa ka trok bak tasawuf, nyan disinan barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Nyang saboh. Lôn cutiet droe, sakét lôn, lôn khianat droe, meukhianat lôn, lôn tulông droe, meutulông lôn. Nyoe nyang barô beutôi jawaban ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara. Meunyoe han taprak aju saudara teuh. Nyoe uroe nyoe nyang jok seudeukah ka leupas tanggong jaweueb ngon Allah. Berarti beutôi saudara teuh nyang ka tabantu nyan. Nyang keujeuet maka geupeugah ladôm sikriet keu seudeukah. Itanyoe jeuet rimong seudeukah bak gob, nyang bèk itanyoe keu gob, gob nyoe jeuet. Seudeukah tufa'u bala, seudeukah tublak bala, seudeukah panyang umu. Ha, peugah aju ngon ibi keu tanyoe, tanyoe bék tabi keu gob. Jadi nyan han jeuet keu buet meunan, nyan hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bék neuingat. Jadi kaum muslimin berbahagia, sedekah nyan mi pahala jih besar. Mak dan sekalian, kita telah membantu saudara di sini, perlu that bantuan. Tapi insya Allah, meunyoe Allah berkehendak, apa yang dikehendak Allah itu yang terjadi. Jadi nyan ka lôn peugah ilée definisi Palestina BO, inoe mari tatamong dalam acara masalah dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan, nyoe payah deungoe beugét nyoe mi. Neudeungoe dakwah beugét bék neuwoe-woe sigohlom habéh dakwah. Jadi kon tujuan lôn keu peue laén, miseue neuwoe pih ka keu neuwoe. Tapi nyang lôn harab bék neuwoe, kareuna pakon? Nyoe geutanyoe meunyoe tajak keunoe malam nyoe, bék neupike hana makna. Memang meunyoe ipeuneuk lé Iblih memang hana makna, padahai makna besar sekali. Sabab geutanyoe watée ujong-ujong teuk tapeureulée keu syeuruga watée maté teuk. Bandum peureulée ureuëng keu syeuruga, lôn keu syeuruga, droeneuh keu syeuruga. Syeuruga Allah han tateumeung ngon ibadat, hana ngon ibadat syeuruga Allah. Ya, si hana, pak peue ibadat teuma nyang ka hebat that tamita syeuruga Tuhan nyan. Kaum muslimin berbahagia, tapi syeuruga Allah geubri nyang leubeh mudah keu geutanyoe bila tateupeue. Mi dan ayah sekalian, Allah geupeugét syeuruga kepada umat Nabi Muhammad. Nabi Idris pernah geuuse lam syeuruga, gara-gara geutamong lam syeuruga, geukheun lé Tuhan, geukheun lé malaikat, geupeuhareuem syeuruga hai Idris kepada nabi laén, sigohlom umat Muhammad tamong syeuruga. Idris watée nyan lagée mie keunong panggang geuteubiet lam syeuruga. Jadi nyang geubri syeuruga keu geutanyoe umat Muhammad, tapi umat Muhammad hana le ureuëng meurumpok syeuruga nyang meudapat syafaat Nabi, lhée droe sagai. Nyang peurtama sekali geupeugah mi kon aliman, ureuëng na iéleumé, geutem peurunoe gob walau saboh aléh sekalipun. Saboh aléh tapeurunoe gob, nyan mi dan sekalian ka geutaklok dalam kon aliman, kita punya ilmu. Nyang keudua muta'alliman, tatem jak meununtut, meurasa diri hana ilmu. Man tapeugah ilôn teungku ka lheueh kuat beuet 20 thon. Meunyoe hadis Nabi tapeulajari hadis Nabi, han jeuet tapeugah 20 thon, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Tapeugah ilôn ka sempurna ilmu, ka trok ilmu lôn, hana trok. Ci neubuka Quran, "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitsli madada." Ié laôt tatuléh keu daweuet ôn kayée keu keureutah, iéleumé Allah hana abéh. Geutuléh geubi saboh laôt lé Allah, tatuléh lom hana abéh lom. Meunyoe meunan ilmu nyang na bak geutanyoe, seuhebat mana pun geutanyoe, meunyoe tabandeng ngon ilmu Allah, seutetes embon jatuh di teungoh laôt, nyan ban perbandingan. Meunyoe meunan hana peue tapeugah lôn ka seb ilmu ka teumbus, tidak ada. Jadi kaum muslimin wajéb meununtut. Nyang keulhée tapeurunoe gob hana iéleumé, tameununtut han seb watée. Saboh treuk nyoe mustami'an, mendengar. Watée na dakwah lagée nyoe neujak deungoe dakwah, tapi beurangkat deungon nawaitu, deungon ikhlas. Peukeurjaan barô meurumpok imbalan Allah, minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Ikhlas dari rumoh neujak mita iéleumé, neujak deungoe dakwah. Mudah-mudahan mi salah saboh dalam golongan mustami'an. Meunyoe geutanyoe geucatat lé malaikat, malam nyoe geucatat lé malaikat para keulompok pendengar ilmu, pendengar keulompok mustami'an, singoh neujak u blang, meuninggai neuteungoh neuseumula. Nyan mi maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Meunyoe malaikat geucatat, geutuléh droeneuh dalam keulompok pengajian ilmu. Karena pakon? Mi dan ayah sekalian, geutanyoe sedang belajar dan menuntut. Meunyoe maté di jalan fi sabilillah, itulah mereka penghuni surga Allah. Sabab pakon? Sedang belajar, teungoh tameurunoe, bék meurasa sombong. Sabab meunyoe tameurunoe hana ilmu tabeurbuat ibadat, hana geuteurimong lé Allah. Maka sijeuem taduek lam majeulis taklim saban lagée taibadat 1000 tahun. Rasulullah pernah saboh uroe di masjid ibi saleuem lé Iblih. Si Iblih nyan meuseurban meujubah. "Assalamualaikum Muhammad." Hana geuseuôt, "Assalamualaikum Muhammad." Hana geujaweueb, lhée goe ibi saleuem geukheun lé Nabi. Peue kapeugah ka Iblih? Uma nyang ba kulimot neuteupeue jih lôn Iblih. Geuturi lé Nabi beudah beumeulimut meunan geuturi Iblih nyan. Ho ka neujak nyan, keuneuk peukaru ureuëng seumayang. Pakon hana katamong teuma aju? Kon na ureuëng teungeut di dalam, meuko ureuëng teungeut, ya, ureuëng seumayang hana ya, ureuëng teungeut ureuëng malém. Jaga geuh nyan, ha, toho plueng-plueng teupeugah lé Iblih. Nyang keujeuet geukheun lé Nabi, "An-naumun alimun min khairul ibadatil jahil." Teungeut ureuëng malém leubeh gét daripada ibadat ureuëng jahé. Meunyoe meunan leubeh peunteng berilmu daripada beramal tanpa ilmu. Nyoe keuh inoe makam meurumpok syeuruga Allah. Tapi tanyoe hana teuingat beu-o teumeunoe sabab treb that. Nyan, treb that singoh. Nyan meukhauri mulod beu-o teuh, meuseulaweuet beu-o sabab pakon treb. Pajan masa beurlaku mi, watée saát mata uroe di ateueh dhoe atau sijeungkai mata uroe ateueh talak di blang padang masa, nyan hana trok bantuan ma teuh barô peureulée keu Muhammad singoh. Nyan keuhinan barô peureulée, meunyoe uroe nyoe hana peureulée. Meunyoe meunan mi lôn peusan bak droeneuh malam nyoe, bék neuwoe sigohlom lôn abéh dakwah, droeneuh ngat meurumpok pahala juga lôn karena Allah dan panitia semuanya, bék sia-sia. Dan lôn keuneuk peugah masalah Muhammad bacut. Nya, nyoe deungoe beugét nyoe. Sabab lôn tuan dakwah nyoe gata treb mi ka lôn dakwah. Lôn ifitnah lé gob macam-macam, ipeugah keu lôn keurôi lé ureuëng, ipeugah aju hana peue. Ilôn hana beungéh lôn. Nyan lawét nyoe lôn peugah haba ka trok u Malaysia aju undang lôn tuan jak peugah haba Maulud Barosa. Awai nyan u Jakarta, Maulud Barosa, Maulud awal, Maulud pertama uroe nyan buleuen 10, keudeh u Jakarta undangan. Buleuen 10 keudeh u Malaysia undangan, buleuen 10 keudeh u Medan undangan. Undangan jiôh-jiôh lé peugah haba ya dakwah lôn tuan. Mi dan ayah sekalian, ban saboh nyan lôn dakwah ka na 46 thon leubeh ka. Uroe jéh meunyoe masa dakwah uroe jéh han saban ngon uroe nyoe. Uroe jéh dakwah, meunyoe lheueh dakwah, meunyoe ka idrop ureuëng dakwah, panitia idrop uroe jéh. Sabab masa Soeharto hana saban ngon uroe nyoe. Uroe nyoe dakwah aju hana peue-peue, uroe jéh hana ramé pih ureuëng dakwah. Asai ka dakwah idrop ureuëng, ka idrop, idrop. Ilôn 41 goe idrop. Bék salah. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, ini timak lôn mantong lhée goe. Nyoe hinoe pernah buet sujud malém iteng gadeng. Kaum muslimin berbahagia, watée jih Konan Koramil, thon 85, thon 82 ipat di Blang Jrôn Tanoh Luas, Aceh Utara. Ini timak lôn tuan. Jadi mak dan ayah sekalian, meunyoe masalah tapeuingat lahé Nabi, tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, nyoe seulaén daripada Aceh hana. Pat laén hana, seulaén daripada Aceh hana, sitok Aceh nyang lagée nyoe. Bék salah. Nyan di Malaysia barosa jiundang lôn tujoh boh isi leumo, 20 boh isi kaméng. 5.000 para undangan di Pasifik Pulo Pinang. Nyan diundang u Jakarta komunitas kupi, kesatuan ureuëng Pidie, kesatuan Samalanga, kesatuan Iskandar Muda. Nyan kesatuan Pidie tujoh boh isi leumo. 498 droe disantun aneuk yatim, 5.000 undangan. Jadi, di mana ureuëng Aceh nyang duek ramé-ramé, sinan geupeugét dakwah maulud besar-besaran. Dan seluruh laén hana selain pada di Aceh. Mi dan ayah sekalian asal surga. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Igop na cit ipeuingat uroe lahé Nabi, 12 uroe Rabiul Awal. Nyang imé pulot tabeue meudua krek u balée. Timfan tulo meulhée boh. Ie tée encet lagée iek beungoh aneuk miet meusaboh kaca. Nyan cara peuingat lahé Nabi awak laén, beda ngon di Aceh. Meunyoe dakwah meunan cit, luar biasa dakwah maulud di Aceh, 4 buleuen berturut-turut. Treb ka geulakukan semenjak Salahuddin Ayyubi sampai ngon uroe nyoe, sudah 1000 tahun lebih. Tapi nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak droeneuh mamandum nyoe mak. Nyang peureulée lôn teumanyong lé lôn bak droeneuh, dan lôn seusalkan lé lôn sidroe lôn, kareuna lôn meurot hana iéleumé. Rata sagoe tapeugah keu lahé Nabi, peue jeuet sampoe ngon uroe nyoe ureuëng geutanyoe gohlom geuturi Nabi? Nyoe pakon? Pakon mak gohlom taturi Nabi, seudangkan droeneuh tieb na dakwah, neujak dakwah maulud, neujak sabe dakwah tieb thon Tuhan, dakwah maulud. Peue jeuet gohlom taturi Nabi, seudangkan tapeuingat lahé Nabi? Nyoe cit neupeugah. Nyoe keuh nyang lôn seusalkan lé lôn sabe-sabe, mi dan ayah sekalian. Gohlom taturi Nabi. Nyang na tanyoe singoh watée asai mugreb, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh, ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari." Ka geupreh Nabi geuduek lagée lôn duek bak ulée titi. Nyoe tajak-jak jaroe keue, tapike awak mita seudeukah nyan. Padahai Nabi ka tiyue preh hana turi. Mi dan sekalian, saban lagée ureuëng jak kantô upeti. Ho neujak, kuang mita péng 200 bak upeti. Trok kantô upeti, upeti hana turi, teungiek-ngiek, woe keunoe gampông baset. Nyoe mi nyang lôn seusalkan lé lôn, keunapa? Nyan keuh jeuet meuáh lôn tuan peugah bacut. Seuteulah wafeuet Rasulullah geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadiyah Hakim, "Hai Fadiyah Hakim, pakon dakwah jameun Nabi sigoe geupeugah haba ilôb lam utak ureuëng sampoe maté? Pakon dakwah uroe nyoe rata meulasah dakwah ureuëng meutamah batat? Pakon?" Parang bak keuieng peudatrieng hana gleh, ubat lam bajée purée bak beutéh, ôn di rumoh rumoh tireh, pesantren rasa sagoe, asoe nanggroe meutamah paléh. Pakon? Geujaweueb lé Fadiyah Al-Hakim, "Beutateupeue lé gata, dakwah jameun Nabi lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah teungeut, nyang dakwah jaga, nyang deungoe dakwah teungeut." Jadi Nabi tukang dakwah jaga, geutanyoe tukang deungoe teungeut. Cocok geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Tapi dakwah uroe nyoe geupeugah lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Ka keuh lagée ureuëng meukat beusoe seumalok ék guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Nyan keuh jeuet mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyoe malam nyoe payah lôn peugah keu masalah Muhammad ngat taturi, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Maka lôn ifitnah lé goe, peugah macam-macam keu lôn hana peue. Nyan lagée nyoe tajak komentar lôn lagée Jakarta, u Peneng ureuëng nyan kai komentar, Teungku Kasim meukat ubat, bah. Nanti sore, nanti pembicaraan dakwah Islamiyah Teungku Kasim meukat ubat dari Aceh. Watée trok lôn ilakée meu'ah, awaknyan. Lakée meu'ah Teungku beuh, kamoe peugah droeneuh ureuëng meukat ubat. Lôn jak keudeh u Bakongan dakwah ideh, komentar Teungku Kasim meukat ubat. Watée trok lôn ilakée meu'ah, lakée meu'ah Teungku beuh. I Medan pih lagée nyan bak Aceh Sepakat, lakée meu'ah Teungku beuh. Lôn pike keupeue ilakée meu'ah bak lôn. Lôn ureuëng meukat ubat, ya komentar Teungku Kasim meukat ubat. Keupeue ilakée meu'ah? Watée lôn peulajari rupanya mi, seubab lôn ilakée meu'ah ka ipeugah lôn ureuëng meukat ubat, pandangan geutanyoe, geutanyoe droe-droe nyoe meumandum, pandangan ureuëng geutanyoe, ureuëng meukat ubat nyoe hina. Hina tameukat ubat. Jadi watée ipeugah lé nyan ka ilakée meu'ah, sabab ka hina lôn ya peugah. Jadi lôn peugah ilôn hana payah lakée meu'ah, hana hina buet meukat ubat. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," kheun Tuhan. Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah. Buet lôn peubuet, buet Allah bri, peue pasai jeuet keu hina. Droeneuh neujak u blang buet Allah bri, neujak u laôt buet Allah bri, neujak bak meukat buet Allah bri. Peue nyang neupeubuet lé droeneuh bandum buet jeuet geubri lé Allah, peue jeuet keu hina. Keu hina. Meunyoe tapeugah hina meukat ubat, dokto peue meukat, pliek teuma meukat ubat. Keuneuk peugah that. Nyan bebere toko ubat item gadeng nyan peue ka hina tu weh. Meunyoe meunan lôn peugah ilôn manusia nyoe kon hina meukat ubat lôn peugah. Nyang hina kon bak meukat ubat, buet kon, peue cit. Lôn gasien. Nyan, meunyoe gasien hina tanyoe. Nyan hana meucéh lôn adak meudroe lagée nyan. Nyan meusti droeneuh gasien, saban jih ngon lôn hina. Neuboh nan aneuk na Abdullah. Nyan meunyoe rayeuk taijak keudè, meunyoe hana péng, ho nyang jak ihé lé ureuëng idola. Watée tuha nèk lah ikheun. Geuboh nan lé mak teuh Ismail. Nyan uroe rayeuk ijak u Tenggadeng, ho nyang ijak ihé lé ureuëng Imae meunyoe hana péng. Meunyoe tuha nèk é peugah meunan. Tapeudong tangen hanjeuet ijak gob, seupôt rongkeum ipeudong meutajak hanjeuet. Geujaweueb ureuëng duek bak keudè kupi, atra Imae nèk lé maun nang bang. Tapi meunyoe Lamborghini tapeudong ikeue meuseujid, teuh meugreb meujangak-jangak ureuëng that dari moto nyan. Padub saboh 3,5 M saboh, seupôt moto hantom taeu, teubuka pintoe meujungkat lagée sayeuep peusawat keudeh u langét. Seupôt moto hantom takalon. Geujaweueb ureuëng lheueh seumayang, atra si Ismail Mauni, teungku that tajwid roh ma makhraj leungkap, nyan wak na péng. Meunyoe meunan lôn hina kareuna hana péng, nyan bék salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, ipeugah lé ureuëng, ureuëng meukat ubat sulet. Nyan na lôn deungoe cit. Lôn peugah ilôn meunyoe sulet hana meucéh meukat ubat, imum cit meuseujid dum sulet meunyoe nyang sulet. Panitia meuseujid jinoe leupah jai sulet. Ijih rumoh jih ka lheueh meuseujid dan lheueh péng meuseujid peugah. Na cit panitia meunan. Ureuëng seumeubeuet lam gampông dum sulet inoe. Aneuk miet beuet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oi, treun bupati u lapangan aneuk miet laén geujak pinjam geujak peudong keunan. Nyang hana sulet nyan cit peugah that. Sulet, meunyoe sulet panyang iduek sulet keudroe peue meucéh meukat ubat. Ipai Jakarta, SDA Surya Dharma Ali, Menteri Agama, Ketua PLN, lambang Ka'bah, péng ureuëng jak haji cu nyawa meukat ubat. Nyan Menteri Agama uroe nyoe kon pancuri cit nyan. Dari 36 juta ongkoh jak haji ka jeuet 69, kon pancuri cit nyan. Meunyoe keu sulet kon panyang iduek sulet keudroe peue meucéh meukat ubat. Jadi mi dan sekalian lagée tabaca koran, kai rampok ureuëng lé GAM, soe rampok GAM? Kon. Nyang rampok teutap perampok, itamong GAM untuk meurampok. Kai rampok ureuëng lé Brimob, soe rampok Brimob? Kon nyang rampok teutap rampok, itamong Brimob untuk meurampok. Nyang sulet, pat nyang iduek sulet keudroe. Jadi nyang jeulaih lôn gasien maka jihina lé gob. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang malam nyoe lôn buka lé lôn masalah Muhammad. Sayang, sabab Muhammad kan ayat tabaca sabe. Asai beuet Quran watée dakwah Nabi, dakwah meulahé Nabi Muhammad, hana cerita laén ayat. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Nyan keubiet-keubiet kana bak Nabi contoh teuladan. Uswah hasanah. Tapi tanyoe hana tacok bak Nabi uswah hasanah. Kaum muslimin berbahagia, taanggap nyang na bak Nabi keu Nabi nyan. Nyang keujeuet peureulée beutaturi Nabi mak, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Kiban cara taturi teungku hana takalon, meunyoe nyan haba bangai salah nyan. Lôn lahé bak ma lôn buta, terek neuculok capli lam babah, peue neupajoh capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue mak capli bak ma teukan buta hantom taeu capli, óh tamamah itibit sifeuet keueung. Meunyoe tamamah itibit sifeuet masén, sunggoh han takheun capli takheun sira. Nyang keujeuet Tuhan geupeugah sifeuet, mangat taturi Tuhan. Nabi geupeugah sifeuet, mangat taturi Nabi. Pat iduek atra nyan dalam dua kalimah syahadah, asyhadu alla ilaha illallah. Dalam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ila peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Óh ban tabaca asyhadu alla ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan terkandung di dalam jih nyang wajéb, nyang mustahé 20, nyang harôh saboh. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, peuet boh bak Nabi wajéb, peuet boh nyang mustahé harôh saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Óh tapeusapat dua jumlah 50. Nyang geukheun i'tikeut 50, aqaidul iman, nyan ka atra nyan. Maka geupeugét kitab lé ulama, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe karab maté teuh, bék ilée Nabi, bék ilée Tuhan meunabi hana taturi. Kiban cara ka jeuet peugah. Nyoe bék ilée taturi Tuhan, kiban cara. Nyang keujeuet mak dan ayah sekalian asoe syeuruga, maka nyoe keuh nyang peureulée taperkenal kepada manusia. Karena pakon mak dan ayah sekalian, ureuëng nyoe ngon Tuhan jih meujan-jan na, meujan-jan hana keudroe. Bék salah. Karena mi dan ayah sekalian, karena dia tidak pernah mengenal. Maka mak dan ayah sekalian, kita kenal Tuhan, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Beurangkasoe taturi droe teuh, baru taturi Tuhan. Meunyoe ka taturi Tuhan, binasa diri. Wa man arafa rabbahu fasadal jasad. Bila ka taturi Tuhan, anco geutanyoe. Hana, nyang na teuh, la haula wala quwata illa billah. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian asoe syeuruga, nyoe tabuka sejarah Muhammad BO. Ngat taturi Nabi, ngat sayang dari teungoh. Sabab inoe lagée contoh naat Nabi, ya. Nyan naat Nabi nyan, nah, nyan sebenar jih sifeuet Nabi nyan untuk mengenal Nabi. Atra ureuëng tasawuf nyan, dia tak apa-apa, ayo naneuk ngon atra nyan, meulagu-lagu ngon atra nyan. Ureuëng inong bandum jeuet nyan geumeurunoe, ureuëng agam, tapi geuteupeue hana. Sabab mi meunyoe hana ilmu lhée boh hana taturi Muhammad. Ilmu lam agama lhée boh. Nyang pertama fiqah, nyang kedua tauhid, nyang keulhée tasawuf. Fiqah geukheun syariat, tauhid geukheun hakikat, tasawuf geukheun makrifat. Jadi nyoe mi dan sekalian, uroe nyoe di Aceh geupeudong ilmu syariat lé pemerintah Aceh. Nyoe ilmu syariat, huköm syariat nyang na di Aceh uroe nyoe, nyoe huköm syariat pungo nyoe, kon syariat beutôi. Nyang beutôi syariat atra Allah peugah, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Meunyoe hana ka huköm buet lagée lôn atô lam Quran, kafé ka kheun Allah. Jadi syariat ka lahé bak Nabi Muhammad. Uroe nyoe di Aceh geupeugét huköm syariat lé pemerintah di Aceh. Nyoe syariat di Aceh, nyoe syariat pungo, kon syariat beutôi. Barô beutôi syariat Islam di Aceh, Kapolres nyang na i Tenggadeng, nyan polisi nyang na i Tenggadeng bék lé pakai KUHP. Icok KUHP ipinah, ipeuduek i kantô polisi Quran. Nyan barô beutôi syariat Islam berjalan. Óh lheueh nyan polisi syariat ipakai ureuëng pesantren nyang beuet bak glah tujoh, paleng tidak mi dan sekalian ureuëng nyan sigoe tahmat geubeuet mahli, 70 persen geuhuköm huköm syariat. Nyoe peulisi syariat ipakèk tamat SMA, bèk ilèe yurah iek gob, iek droe jihantôi tu'oh rak. Kiban huköm peulisi syariat? Lôn pernah lôn tanyong bak peulisi syariat, nyoe bèk beungèh lôn tanyong. Peue arti syariat, Pak? Hai syariat cit. Kon nyang geukheun syariat peue? Syariat nyang keu syariat cit. Kon nyang geukheun syariat peue atra? Nyang keu syariat. Syariat nyang keu syariat, Pak. Syariat, bak peulisi syariat, tapi syariat hana jiteupeue syariat. Peue atra nyang ka cit neupeugah. Jadi syariat itu pih hana peue atra nyang syariat. Makna syariat mi lahé bak Nabi. Nyang geupeulahé lé Nabi nyan keuh nyan syariat. Buet Nabi, haba Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, syariat. Hakikat tauhid tujuan. Hakikat tujuan. Syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Nyoe lôn bi peunghampiran paham beu ngon droen. Sabab ureueng mupakè nyoe gara-gara Islam, gara-gara ilmu mi. Ilmu lhèe boh. Kon saboh, meunyoe lhèe boh hana saban-saban nyoe ban lhèe nyoe. Meunyoe saban geupeugöt-peugöt lhèe, geupeugöt saboh mantong. Jadi gara-gara ilmu lhèe boh mupakè nyoe sabé-sabé Islam. Ilôn pernah itanyong i Langsa. Kamoe éh that kamoe deungoe droeneuh peugah haba Teungku. Tapi kamoe Muhammadiyah. Kiban meunurot droeneuh Muhammadiyah ipeugah? Hana lôn teu'oh peugah ilôn. Lôn deungoe gob peugah na Muhammad, Muhammad. Diyah peutunjuk, Muhammadiyah ureueng keureuja peutunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah ureueng ikot buet Nabi, lôn peugah ilôn. Ikot atra Nabi geukheun Ahlussunnah, keureuja Nabi keu Muhammadiyah. Ma ileumèe, ileumèe saban, Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe, saban ileumèe. Meunyoe saban pakai mupakè ureueng, imupakè wah hansép ileumèe lôn peugah. Bukti, bukti meunoe kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu menteri hewan. Lôn mantong meukat ubat. Meurumpok ngon kah, "Assalamualaikum, Menteri Hewan." "Waalaikumsalam." Kabi péng, kabi bu, kabi kupi-kupi keu lôn, kah ka jeuet keu menteri hewan. Meurumpok seupôt singoh, "Assalamualaikum, Menteri Asèe." Nyan kabi péng buka tipak lôn teuh. Oh, nyan kutrom ni peugah. Ya, meunyoe takheun menteri hewan ureueng hana beungèh. Oh, takheun menteri asèe beungèh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan uroe asèe-asèe u dalam, ci peugah. Jadi ureueng imupakè wah hansép ileumèe. Blah deh Geurutèe na gampông saboh mak. Di awak Arab hanjeuet basa Portugis, di Portugis hanjeuet basa Arab. Di Arab peugah lam, di Portugis peugah no, kai meulhö dua. Trok ulama nyang na ileumèe, keupeue kamoe pakè sabé-sabé Islam? Keumeunang Abu, iji peugah lam, ilôn kupeugah no. Bandua ka jeuet pakè. Lam bahasa Arab tidak, no bahasa Portugis tidak. Boh ajoe gampông nyan Lamno gampông tidak-tidak. Ka hana pakè lé tang uroe nyoe. Nyoe mi karena hansép ileumèe. Jadi ileumèe lhèe boh. Mi dan sekalian syariat nyang lahé bak Nabi. Nyoe miseue lôn peugah meuhampirkan paham ngon droeneuh, geukheun lé ma teuh, bèk kaduek iyue reunyeun meuraphuek keu geukheun. Nyan syariat atra lahé lam babah ma teuh. Bèk kaduek iyue reunyeun meuraphuek, nyang lahé bak ma teuh nyan syariat. Nyang tujuan nyoe meuraphuek. Kon, rumoh meuriyueng, ma geutanyoe jameun hana geusok leuweue cut. Rok-rok umpang teupông geupakè. Geuduek ateueh reunyeun, tanyoe iyup, meunyoe tatangah watèe deuh tutôk geurupoh keu nyan. Maka geupeugah bèk kaduek iyue reunyeun meuraphuek geupeugah. Jadi mi nyang tujuan kon nyan, bèk kaduek, bèk kaéh ileuen, ileuen kleueng-kleueng maté ma keuh. Nyan syariat, nyang hakikat kon kon nyan. Jadi meunyoe meunan syariat zahir pada Nabi. Droeneuh beudôh ék moto u Teng Gadeng, nyan syariat diheu lé ureueng, kan ék moto, lahé ngon jasmani syariat. Tapi na tujuan, neuék moto syariat, hakikat tujuan, tujuan ho, nyang na teupeue tujuan droeneuh ngon Tuhan, meukeunét moto hana jiteupeue. Trok lam moto barô jitanyong, "Ho neujak mawa?" "Hana kutuho lom nyak." Trok u Lueng Putu jitanyong, "Mawa ho neujak?" "Hana kutuho lom nyak." Trok u Beureunuen jitanyong teurakhir, jipeudong moto-moto jitanyong teurakhir, "Ci neupeugah mawa ho neujak?" "Hana kutuho lom nyak hai." Ipeutreun dikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat hana hakikat. Maka wasyari'atu bila hakikatin atilah, syariat tanpa hakikat hampa, wal hakikatu bila syariatin batilah, hakikat tanpa syariat batal. Nyoe keuhinoe dawa ureueng wab ilmu. Jadi bèk meudawa tanyoe mi, karena pakon? Lôn peugah lé ma beu beuh. Sabab tujuan tanyoe bèk meudawa lé, geutanyoe ureueng Aceh, nyoe adak jeuet beumeusaboh ulama, beumeusaboh di Aceh. Sabab ulama meunyoe dalam ubat, peungawét ubat. Meunyoe peungawét ka brôk, kaca-kaca ubat reuloh. Tapi meunyoe peungawét gèt, ubat akan ikot gèt. Ulama bèk mupakè, kaum muslimin. Karena pakon? Ilôn na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bangsa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, payah kirém Fatihah keu tiga trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Baru tabaca surah Waqiah. Lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, geupeugah hai mak meutuwah, nanggroe meutuwah nyoe, nanggroe geutanyoe nyoe. Nyoe, tapi nyoe leubeh awai geupeugah lé Nabi daripada geupeugah lé gobnyan. Jadi nanggroe Aceh nyoe geupeugah, saboh saat akan rhot dalam keukuasaan ulama lom. Jadi pakon rhot Aceh lom bak ulama? Sabab meunoe, watée saat donya keuneuk kiamat, sejarah terulang kembali. Jahiliyah, lahé di Meukah jahiliyah. Kemudian lahé Nabi geubeurantah jahiliyah, teudong Islam. Uroe nyoe watée donya keuneuk kiamat, jahiliyah iwoe lom bak sot. Iwoe lom, nyoe jahiliyah iwoe lom u Arab. Teungoh igisa jahiliyah bak sot u Arab. Aceh uroe jih bak ulama. Aceh bak ulama. Nyoe akan rhot lom lam jaroe ulama. Pakon bak ulama Aceh jameun? Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntun merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taát han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang, huköm adé tan bé padé nyang meurang, neumoe fati Quran suci keu peudoman. Jadi nyoe Aceh keumbali bak sot. Jahiliyah di Arab iwoe lom bak sot. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Nyoe nanggroe nyang paleng gét mantong seuluruh donya, seuluruh donya nyoe lôn peugah. Nyang paleng gét nanggroe mantong tok nanggroe Aceh. Karena pakon? Nanggroe laén na teumpat meuzina, nanggroe laén na teumpat jieb minuman kreueh, teumpat diskotik, teumpat meunari, teumpat berbuat jahat, teumpat meujudi. Na nanggroe laén. Tapi Aceh tidak ada. Aceh hana, meunyoe ureuëng Aceh saban cit. Meunyoe ureuëng sama, bak gob na meuzina, di Aceh pih leubeh ureuëng meuzina. Bak gob ipeungeut gob, ureuëng Aceh pih le ureuëng peungeut gob. Nyoe nyang lôn peugah kon ureuëng, lôn peugah nanggroe. Nanggroe di Aceh hana teumpat meuzina. Meunyoe pat laén ka keudumpat na teumpat meuzina. Jadi nanggroe Aceh mantong jroh Allah bri. Saboh saat donya keunoe u Aceh bandum tundok. Pre Ka'bah, meunyoe pre kiblat teutap keu Ka'bah, tapi donya singoh u Aceh keunoe tundok. Umi, karena pakon jinoe Aceh mantong mulia. Uroe jih geupeugah lé nek geutanyoe di Arab hana asèe. Uroe jih mak di Arab hana asèe. Uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asèe. Nyan kiban? Uroe jih hana asèe di Arab. Uroe nyoe ureuëng Arab ka jeuet keu asèe. Nyan pakiban meunurot droen? Nyang keujeuet nyang jroh Aceh saboh treuk. Mi dan ayah sekalian, program Muhammad bin Salman, pangeran aneuk Raja Salman uroe nyoe, 5 thon treuk Arab Saudi nyan menjadi Eropah baru. Nyoe uroe nyoe ka jeuet meuzina di Arab. Uroe nyoe ka jeuet jieb minuman keras di Arab. Jak ureuëng Arab jak meuzina. Barokon awaknyan, awak Timur Tengah, atai trok bak thon keunoe Indonesia jak meuzina. Keunan u Puncak Bogor u Jawa Barat. Óh trok keunan hinan kana inong, kana keuchik, kana wali, kana kadi tukang peunikah. Awaknyan imeunikah dari Timur Tengah sithon sigoe jak, ijak meunikah mut'ah keunan mi, jak kawen kontrak keunan. Uroe nyoe hana payah lé di Arab ka ipeubebas. Nyang keujeuet jinoe nyang na gét nanggroe tok Aceh nyoe saboh treuk. Maka nyoe Aceh akan kembali kepada dasar. Nyang keujeuet mi lôn peusan bak droeneuh, geutanyoe taharap ulama di Aceh beumeusaboh, Islam bangkit kembali, maka mi dan sekalian Aceh akan jaya lom. Ék mungken teujadi Teungku? Ngon Tuhan hana nyang mustahil. Pajan teuma teujadi atra nyan? Meunoe lôn peugah, bila Allah bekerja, barosa peristiwa Aceh 32 thon prang di Aceh. Hana lé aman Aceh barosa. Raider kan lam geureupôh manok ka ipeugah uyun, ka iéh. Nyoe aneuk teuh ka nyang gam-gam ka iplueng lam glé, ôk-ôk ka bipanyang, pajoh ôn kayèe, bahasa ka pakai bahasa sandi. Meunyoe sempat hana tsunami, ka iteubiet bahasa saboh treuk di Aceh. Nah, ka idéh lam glé ureuëng lauteun. Hana lé bantuan. Nyang bèk salah. Mi dan sekalian hana geupeugah lé Tuhan bak Muzakir Manaf nyoe ka plueng ju lam glé 3 minggu treuk, uroe minggu kupeuteuka tsunami, damé indra wakah jeuet treun keunoe lom. Na geupeugah nyan lé Tuhan bak Malém Mahmud, jipeugah that. Hana nyan, watèe Allah bekerja hana geupeugah bak tanyoe. Man Aceh kiban cara watèe singoh seulamat. Kadang si ilèe bubar Indonesia. Watèe bubar Indonesia merdeka Aceh. Bisa bubar Indonesia, bisa. Yugoslavia nanggroe paleng kuat komunis, tapi bisa reuloh berkeping-keping anco. Nyoe jinoe Indonesia utang 17 ribèe triliun keudeh ngon Cina u luwa nanggroe. Utang ngon Cina. Inoe ibu kota ipinah u Kalimantan. Nyan di Kalimantan Barat. Polisi Cina, teuntra Cina, bupati Cina, wali kota Cina, aneuk buah Sambo baroesa sineuk bintang Cina. Cina mamandum Kalimantan Barat, utang ka óh takue teudong, icok Kalimantan keu jih, icok Papua keu Amerika. Bubar Indonesia teudong Aceh teungoh soe keuneuk peugah bèk buet Tuhan. Jadi kaum muslimin berbahagia, man brok lagèe nyang teuka hana brok bak Allah Taala. Lagèe ureueng peugah brok that pancuri, sugét keudè cue saka 6 on siteungoh. Tapi gara-gara brok pancuri lagot engsai pintoe, lagot kacok jeundela, lagot kunci diamond, lagot kunci globe, lagot kunci kontak Honda, lagot kunci, lagot labang, lagot peue-peue na bu utoe geupeugah bintéh keudè. Adak meukon na pancuri budok nyan meubintéh keudè na pakai. Man brok bèk ôk manfaat rayeuk bah brok keudè pun salah tu banyak. Gata rot nan geupeuseulamat lé Allah singoh bèk neupike kiban. Allah Maha Tahu bandum keukeurjaan Allah. Nyang keujeuet maka pakon teudong utang Indonesia óh takue teubarosa pakon? Gara-gara corona. Nyan corona nyan geupeugah lé ureueng dari Cina. Corona pane dari Cina? Dari Allah. Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah di donya, donya nyang geupeugah lé Allah, wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Jadi corona nyan ka awai kana. Pajan masa kana? Masa Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Watèe Allah geunyatakan kun, meutuléh di azali peunyakét nyan. Lahé sagai bak Cina baroesa. Lagèe Allah peutreun Quran. Geupeutreun Quran lé Allah 20 juh sigohlom Nabi Muhammad. 10 juh Allah peutreun Quran watèe jameun Rasulullah. Trép Quran 10 juh, 22 thôn, 2 buleuen, 22 uroe. Adak 10 juh Quran, 10 uroe mantong ka bagaih lheueh. Pakon harôh 22 thôn? Kullu syai'in sababa. Setiap buet beuna sabab, asbabun nuzul. Geupeusabab sagai bak Cina. Boh nan corona Tuhan cit kon nyang boh nan peunyakét. Nyang boh nan corona nyan ureueng ahli peunyakét. Lagèe boh nan batèe incin, ureueng plah batèe incin. Tajak bak ureueng plah batèe, tatanyong, "Batèe itam nyoe peue batèe?" "Black jet," geupeugah. "Nyang mirah itam jih, jih bio solar," geupeugah. "Nyang kuneng peue batèe, Teungku?" "Nyan batèe apel. Nyoe nyang mirah delima," geupeugah lagèe nyan. Jadi nyang boh nan batèe ureueng plah batèe, boh nan kayèe ureueng plah kayèe. Jak cok kayèe saboh greh itam pui, peugah keu bapeuen teukeurôn, geupeutrok udeng gadeng, lhèe ôn mirah, lhèe ôn kuneng, lhèe ôn putéh. Trok udeng gadeng, tanyong, "Nyang mirah nyoe peue tuntot?" Beutôi. 150 ribèe peue bak nyan, meurante geupeugah. Nyang kuneng jih, jih meudang jeumpa. Padahai ban teukeurôn nyan bak tampu, man warna kayèe sagai beda, geuboh jeumur warna keudroe. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan mi dan sekalian, nyan corona nyan sengaja Allah peugöt ngat meuutang Indonesia, mungken ngat gabuk ureueng Indonesia bacut, maka inoe barang ié bandum. Nyang hana ié peugah Jokowi, u meuteue ujeuen geuluwa bak. Ya trok ngon runong peugah. Nyang keujeuet maka lôn utang kadang kiban peugah, jai that utang. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang ibi péng keu ureueng 300 ribèe. Di Aceh na, di Aceh hana geutreun bisuntik vaksin baroesa ureueng Aceh. Geupeugah insin babi nyan ié bu nyang isuntik nyan ipuke, ipuke dia oleh Jokowi bèk ka treun. Hana treun. Nyang suntik vaksin ureueng Aceh baroesa 35 persen. Laén hana. Ibeudôh bupati seluruh Aceh ipeugah lé bupati, meunyoe hana surat vaksin, péng 300 ribèe hana meurumpok lé keu ureueng Aceh. Meunyoe hana surat vaksin, hana péng 300 ribèe sibuleuen. Nyan teuh peunoh, ateueh beungoh ka peunoh rumoh sakét geujak treun surat vaksin. Nyan ureueng nyan ié bui bah, gara-gara péng 300 ribèe ka jeuet keu nyang kaméng. Nyan ban iman ureueng. Ah, jak treun lé kaméng, beurangkat peugah ié bui. Nyang keujeuet mi lôn peugah baroe nyan bandum na tujuan Allah geupeugöt. Meunyoe meunan keumbalilah lôn peugah baroe nyan, maka geutanyoe beugöt jinoe mi, meunyoe keumbali keupada ilmu, maka mupake ureueng akibat ilmu bunoe lhèe boh peumahaman berbeda. Neuturi Nabi deungon na ilmu nyoe lhèe boh. Meunoe lôn peugah bacut mak. Nyoe ka tatamong pelan-pelan dalam peristiwa kelahiran Rasulullah. Nyoe ngon neuteu'oh beu sayang that. Tapeugah keudroe. Tiep macam-macam takheun keu Nabi keudroe teuh. Na jak peugah Nabi gasien. Nabi Muhammad gasien, mak. Mak, Nabi Muhammad gasien geupeugah. Peue gasien Nabi Muhammad, yah teuh. Donya geupeugöt lé Allah, langét geupeugöt lé Allah, laôt geupeugöt, isi segalanya karena Muhammad. Geupeugah lé Tuhan bak hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Meunyoe hana karena gata Muhammad, sapeue hana kupeugöt, kheun Allah. Geupeugöt nyoe lé Allah karena Muhammad. Meunurot ileumèe droe na deungoe-deungoe bak gurèe teuh. Dari peue geupeugöt? Intan, berlian, meuh, teumaga, gunong, laôt, glé, mata uroe, isi alam semuanya. Dari peue geupeugöt lé Allah mi? Dari nur Muhammad. Teuma meunyoe trok bak intan, berlian, meuh dari nur Muhammad geupeugöt, Peue atra tapeugah Nabi gasien, pungo peue hana nyan? Keupeue neupeugah teuma Nabi gasien meunyoe nyan geupeugét dari nur Nabi, ci neupeugah that. Nyan keuh jeuet lôn peugah bék brok sangka keu Nabi, Nabi hana gasien. Ad-dunya maitun, donya nyoe bangke kheun Nabi. Faman yuhibbud dunya, barang siapa cinta donya, fahuwa kalbun, asèe jih geupeugah. Ureuëng cinta donya asèe geupeugah Nabi. Mah jeuet kaya lam Islam, beukaya ureuëng Islam, hana kaya pane harta keu Baitul Mal. Beukaya. Tapi nyang geumaksud Nabi kon peureulée kaya, bék cinta deungon dunia. Kaum muslimin berbahagia, kekayaan dari pane tapeuroleh ho taba oleh na harta. Nyang keujeuet mi-mi dan sekalian asoe syurga, maka geupeugét pernyataan-pernyataan dalam Al-Quran, geupeuleumah keu geutanyoe jalan untuk harta nyang taba lé geutanyoe, bék mencintai harta lebih-lebih daripada Allah dan Rasul. Nyan maka mi dan sekalian, nyang keujeuet bék tapeugah Nabi gasien. Watée Nabi jak jok méuh 20 boh unta lé Habib bin Malik keu Nabi, geupeudong mata uroe 3 jeuem dawa ngon Abu Jahal, 3 jeuem geupeudong mata uroe dawa, kaum muslimin méuh 20 boh unta geutulak Nabi han geutueng. Dan meudeh kan geucok di ureuëng gasien. Di teungoh ôn beh geucok pulang 20 boh unta. Geutulak pakon han geutueng méuh watée jak jok keu Nabi lé Habib bin Malik. Sabab Nabi ka lheueh geupeuingat geutanyoe kah bék pungo keu harta geupeugah. Bék cinta keu donya, asèe ureuëng cinta keu donya. Maka mi watée ijok harta geutulak lé Nabi. Pakon? Ibda binafsika summa biman taqulu. Sigohlom tayue gob kheun Nabi, tapeubuet droe teuh ilée. Ngat meuteumeung ngon ayat laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ngat jeuet keu contoh barang. Nyan ban. Itanyoe kon meunan. Uroe nyoe, asai puasa rata gampông tatamong tapeugah, Nabi buka puasa sineuk aneuk keurma sikang glak ié sunat. Tajak keudeh tapeugah, Nabi buka puasa sineuk aneuk keurma sikang glak ié sunat. Ho nyang tajak tapeugah Nabi buka puasa sineuk aneuk keurma sikang glak ié sunat. Oh tajak u rumoh ureuëng peugah nyan tée mugreb, dua mètè meja peunoh barang nyang di ateueh meja. Nyang hana nyang keubui geupeudua inan. Keu geutanyoe sineuk aneuk keurma, keu nyang geuuet peue nyang galak keudroe geuh. Nyoe keuh maka mi lôn peugah bak droeneuh, geutanyoe uroe nyoe hanjeuet suri teuladan lé atra Nabi. Jadi tanyoe hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bék neuingat. Maka Nabi hana gasien ummi. Bék peugah-peugah Nabi gasien. Jadi mari lôn peutamong dalam masalah Muhammad ngat taturi Muhammad. Sabab meunoe mak lôn peugah. Droeneuh nyoe bandum bayang-bayangan neuturi teuma ilmu hana trok, hana geupeutrok, hana neumita, hana neutuntut. Lôn neutanyong bak droeneuh, soe di Aceh nyang hana jeuet ureuëng lam Yah Tahlem muka tuta? Bandum jeuet kan? Ureuëng inong balée geuayôn aneuk ngon atra nyan, aneuk miet imeurunoe nyan, baba dayah bandum geupeurunoe nyan, lam Yah Tahlem muka tuta, ha mutlaqan abada, wa mata syaa ba'as lam fi madad zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa, bandum jeuet ureuëng ka nyoe mi. Tapi na peureunah neutanyong bak ureuëng nyang peurunoe nyan pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana, di droeneuh pih hana neutanyong. Ka keuh-keuh laju, Nabi hantom geumeulumpoe, ka keuh hana, pakon hana geumeulumpoe, ka keuh hana geuteupeue. Ilôn lôn tanyong bak ureuëng peurunoe nyan, nyang pat i Palembang. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa, teungku bi péng 5000 keu dayah geupeugah. Meunyoe keu dayah kon meulimong, meusiploh pih tajok daleh pih keu dayah lôn peugah ilôn. Teuma lôn tanyong bak droeneuh pakon Nabi hana geumeulumpoe. Hom geupeugah. Boh nyang geujak peurunoe ureuëng Nabi hana geumeulumpoe, peue atra cit meunyoe nyan pih hana geuteupeue. Mi, kareuna teuh hana peumahaman. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Ureuëng meulumpoe nyoe ureuëng teungeut ureuëng nyang bak droeneuh. Nyoe, i Nabi peue jeuet hana geumeulumpoe, jangankan teungeut, meuseumeungeup geutan. Kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Neubaca na, neuteupeue hana ka nyoe. Kareuna pakon? Syariat tanpa hakikat hana meuho tujuan. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanam, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata takon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, neudrop ureuëng buta, i keuting gadeng uroe Senin, peubuet kudai teungeut-teungeut nyang mupat gob-gob. Tak gura. Jadi hana muphom kheun mantong, nyoe keuh maka lôn peugah syariat tanpa hakikat. Jadi ilmu mi harus sempurna. Meunyoe lhée boh ilmu sempurna, baru bisa sempurna geutanyoe. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Baru kaffah nyan sempurna. Nyang bak khutubah Jumat sering geubaca ayat nyan, kaffah, sempurna. Meunyoe na ilmu bah lhée boh, ma meunyoe saboh ilmu dua boh teuk hana, kon kaffah, nyang kaffah, kaffah. Ya ayyuhallazina amanu kaffah, berarti ngon saboh teuk sagai. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian asoe surga, pakon harus takenal Muhammad, harus taturi Muhammad. Supaya ngat kembali lom seumangat geutanyoe mi, sabab Muhammad geupeulahé lé Allah untuk memperbaiki akhlak. Jadi ayah Nabi Muhammad yang bernama Abdullah. Nyoe Abdullah nyoe yah Muhammad. Dan meudeh geucok Abu Lahab mantong keu jeuet cit. Hai Abu Lahab ka aneuk Abdul Muthalib cit nyan. Ka hana mantong keupeue meuseu Abdullah geujak piléh lé Tuhan. Hamzah ka jeuet cit mantong nyang teuga pulo nyang Hamzah nyan ka nyan mantong keu yah Nabi. Keupeue geujak cok Abu Abdullah. Nyan kan harus na tujuan mandum. Jadi, mi dan ayah sekalian asoe surga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyan geutanyoe geuyue cok uswatun hasanah bak geutanyoe. Maka bak Nabi Muhammad, basyarun, rajulun, afdalul insan, ibnu halal. Jadi, nyoe payah tacok lé geutanyoe mi salah saboh di antaranya, nyoe nyang tacok ibnu halal, aneuk haleue Nabi Muhammad. Itanyoe han jeuet geukheun aneuk haleue, han jeuet mungken, haleue buet hana haleue cara. Nyan keuh jeuet geupiléh nama ayah Abdullah. Abdullah nyoe mi hamba Allah. Watée maté droeneuh, maté lôn ureuëng agam geujak Teungku Imum geuhôi, "Ya Abdullah," geuhôi lam kubu. Hana geuhôi, "Hai Muhammad Qasim bin Sulaiman," hana. "Ya Abdullah," geuhôi. Nyoe droeneuh maté soe geuhôi, hana geuhôi, "Hai Fatimah binti Muhammad," hana. Soe cit geuhôi, "Ya amatullah," geuhôi. Nyan lam kubu watée geutalkin. Jadi ureuëng agam Abdullah, ureuëng inong amatullah. Keupeue geukheun nyan? Abdullah hamba Allah. Amanah ma Muhammad. Abdullah yah Muhammad, hamba Allah. Amanah ma Muhammad. Ma Muhammad amanah, amanah terpercaya. Jadi droeneuh nyoe ureuëng geupeucaya lé Allah. Watée lahé aneuk, kullu mauludi yuladu alal fitrah. Geujok aneuk bak ureuëng inong. Maka geuboh nan ma Muhammad amanah, ureuëng peutimang amanah Allah, peutimang aneuk baik aneuk manyak. Tuhan Maha Tahu, han geujok aneuk bak ureuëng agam. Meunyoe geujok aneuk bak ureuëng agam, han teumeung udeb aneuk meusaboh. Hana patéh lôn peugah, neutés meunyoe kon. Maté droeneuh, maté lakoe tinggai droeneuh, aneuk lhée boh. Nyan lhée boh aneuk nyan iteumeung jak sikula, iteumeung jak beuet sampoe rayeuk meunyoe bak droeneuh. Maté droeneuh tinggai lakoe neuh, tinggai aneuk lhée boh. Iteumeung meuglang aneuk nyan, ipajoh ié idong keudroe teuh beungoh. Hana geuteumeung peureumeun aneuk di ureuëng agam, asai seupôt geuseugôt ôk aneuk beulagée aneuk amplam leumo lieh, nyan Honda Beat saboh teuh seupôt, aneuk iteubiet glang-glang lam punggong, ka iteubiet keudroe aneuk geupeureumeun nyan. Jadi nyang peutimang aneuk ureuëng inong, maka geuboh nan amanah tukang peutimang aneuk manyak. Kullu maulidi yuladul alal fitrah. Aneuk nyang lahé nyoe beureuséh mi. Jadi pulang keudroe. Jadi di sinoe keuh memerlukan ilmu agama kepada ureuëng inong. Maka mak dan ayah sekalian, syarat-syarat ureuëng inong beukeuluwarga, nyang pertama geuyue piléh lam agama ureuëng inong beugét keuturonan. Karena pakon? Keuturonan peunteng. Jameun ureuëng Pidie lôn peugah beuh. Nyoe droen teumasok Pidie, entah na buet hana teuseurah, tapi lôn thon 62 i Garot tinggai lôn. Ureuëng Pidie jameun ijak meurantau aneuk geu Kuala Simpang. 10 thon iwoe, watée iwoe ka na dara barô jih. Ka lheueh kutunangan ngon aneuk apa keu empa i sampéng rumoh. Nyan ban. Geupeukawen aneuk ngon ureuëng laén, pakon iseutôt keuturonan. Maka Abdullah geupeukawen ngon Aminah, saboh nek ureuëng nyan, keuturonan geuseutôt. Nyoe jinoe hana lé seutôt keuturonan, nyoe nyang peunteng inong bubaheinol, keuieng bupai, doh beujak adé u meuteureutoh boh, ka jeuet bijéh hana beureupeulé seutôt lé uroe nyoe. Nyoe ban cara keureuja. Padahai geupeugah, "Mi nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum." Ladang teumpat tanom aneuk kah nyang keu ureuëng inong. Kaum muslimin nyang berbahagia, geuyue piléh keuturonan beugét bak ureuëng inong. Nyang keudua, barô geuyue piléh mi dan ayah sekalian nyang na harta. Nyang na harta geuyue piléh cit mi dan ayah sekalian, karena harta nyan manfaat untuk keupeurjuangan agama. Nyang keulhée, nyang gét rupa, nyan geuyue piléh lam agama, maka ureuëng inong geupeugét lé Allah daripada rusok ureuëng agam geutarek, geuolah droeneuh, kulét neuhalo, aneuk jaroe neutirot, badan na gét, beuntuk badan keumang uyueb, rayeuk ubeuet u ateueh. Ci meunyoe geupeugét lagée ureuëng agam, ubeuet uyueb raya u ateueh lagée eungkong meunan. Amai meuta-eu pih teujak bak jalan. Nyan kalon contoh Allah peugét, meunan cit kulét geupeugét, na kulét halôh geupeugét. Pakon geupeugét gasa kulét ureuëng inong? Teuh gata-gata jih tagaro-garo ju ngon kulét geuh nyan. Halôh geupeugét. Ureuëng inong geupeugét bak surah ureuëng agam, ngat cinta ureuëng agam kepada ureuëng inong. Watée lôn dakwah i Kuala Simpang thôn 82, peresmian pajak pagi Kuala Simpang, ipeugah lé awaknyan beungoh-beungoh iejek lôn. Lôn seuring that iejek mi lé ureuëng, sabab lôn ureuëng meukat uba. Nyang watée lôn peugah ceurita tsunami Aceh kon bala, lôn meusumpah-sumpah di ateueh Quran 37 tsunami kon bala, itanggapi lé awaknyoe lam HP, bak YouTube, ikheun keu lôn beurangkapeue. Peue neupeugah Teungku Hasyim, droeneuh ureuëng meukat ubat, peue neupeugah keu agama, neumeukat ubat keudeh, peue neupeugah nyan kon bala, ipeugah. Bala HP ipeugah, lôn hana lôn tanggapi, lôn iem droe lôn, bak meunan keudeh. Peue nyang ipeugah, ipeugah keudroe meurok iéleumé. Paih tapike nyan, ilôn lôn jeuet meusumpah teuntang teungoh tsunami kon bala lôn peugah. Ka kapeugah i kah bala, ka keu bala hana lôn peureumeun. Sabab ilôn bangai kira meulok beuet hana ipeugah. Meudang beuet tan peue neupeugah nyan. Hana lok beuet bak ma jih, bak ureuëng laén kon na lôn peugah ilôn. Tanyong lé, peue meucéh ma jih sabe teubiet bak seulok hana tabeuet tanyoe. Meuhana tabeuet kiban tabaca Quran. Awaknyan mi lôn tapi hana bangai-bangai that pih. Nyan pesantren Samalanga nyan nyang pada dasar jih atra dunek lôn nyan Teungku Hajah Hanafiah. Dunek lôn Teungku Hajah Hanafiah nyan geupeukawen aneuk almarhum Abon, Abon Labuan Haji. Aneuk Abon Adib meukawen ngon Waled Hasanun uroe nyoe. Waled Nun Samalanga meukawen ngon aneuk Gurée Jalai. Gurée Jalai apa lôn ilôn nyan. Tu Bulukaini Tajungan aneuk kumon lôn. Iyah Cot Trueng, ayah Min Cot Trueng nyan meuribée murit uroe nyoe. Meu'ah lôn tuan peugah, meunyoe na pertemuan ulama, meunyoe hana trok Yah Min, hana sah lom pertemuan. Nyan ma Yah Min a lôn, lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, walaupun lôn Abu Lahab. Nyan, bék salah. Teuma karena lôn gasien ikheun meurangkapeue keu lôn. Ipeugah ka peue neujak beuet keudeh pulan puléh. Ilôn lôn jeuet meusumpah mi tsunami nyan kon bala. Sabab hana bala lam donya. Meunyoe na bala lam donya, meu'ah lôn tuan peugah, yoh gohlom lahé Nabi Muhammad beutôi geubri bala lé Tuhan keu umat laén. Dan na nabi laén geumeudoa, "Ya Tuhan, umat lôn kreueh that teukurak, woe keu pulang keu droeneuh." Geutak ngon geulanteue lé Allah, geupeujeuet keu bue kaum Nabi Daud, geupoh lam laôt kaum Nabi Musa. Tapi Nabi Muhammad watée trok u Taéh ipoh patah igoe-igoe, treun malaikat, "Izinkan keu lôn Muhammad ngon kugulong awak Taéh ka ipoh droe." "Bék," kheun Nabi. Jaroe Nabi lagée nyoe geupeugét, darah meuheu rhot, geutampong bak paleuet lagée nyoe lé Nabi, meunyoe rhot keudeh bak tanoh jimeusumpah tanoh, dikorbankan segala-galanya demi Nabi. Jadi geutheun paleuet Nabi lagée nyoe, bék rhot, bék rhot darah di ateueh tanoh. Kemudian treun malaikat, "Izinkan ngon kugulong." "Bék," kheun Nabi. "Pakon teuma?" "Kiban cit, Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubri peutunyok keupada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Kan hana geulakée bala lé Nabi keu umat Muhammad. Watée geujak sambot Khalid bin Walid di Taman Kuburan Pahlawan, goyang kubu bui teubiet, neupeuriksa lé Nabi kubu ureuëng Islam. Teunyata peue sabab bui teubiet, tetesan iek lam seuleuweue hana geuthée mumé lam seumbahyang. Geutadôh jaroe ateueh lé Nabi, "Bék neubi bala keu umat lôn, ya Allah, malée lôn umat laén. Uroe akhirat neuseksa umat lôn ubena kuasa Droen." Habibullah kekasih Tuhan, maka hana lé bala lam donya, mak. Meunyoe na bala lam donya, mi, nyan ureuëng maté, ureuëng Aceh jahé maka tsunami bala. Soe leubeh paléh ureuëng Aceh ngon Yahudi, ci neupeugah that. Pakon han geubri keu Yahudi bala lé Tuhan, keupeue Aceh meunyoe nyan neupeugah bala? Nyang maté barosa keunong tsunami, aneuk-aneuk manyak bak lahé nyan, peue bala teuma jih nyan? Ka sapat ngon geutanyoe kiban maté jih, teuma uroe akhirat meukleh-meukleh jih ngon geutanyoe. Hana meusapat cit. Nyang keujeuet maka lôn peugah kon bala jih, hana bala lam donya mi. Kaum muslimin berbahagia. Nyan mak dan sekalian, sabab meunoe geupeugah. Meunyoe tapeugah bala, geupeugah lam kitab geutanyoe agam, geutanyoe agam, meunyoe tameuzina geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beuna lhée teuh bak u raya óh nan panyang, nyan bala ureuëng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak pulang bala nyan lé Tuhan, óh na uroe han jijak moto lé Medan, ka abéh meucaru-caru ngon boh gob. Hai di Medan meuputa jarôm jong ureuëng meuzina, kiban jak moto nyan. Ka jeuet atra nyan bék bak u sapo ka lagée mi lam rak dong, kiban cara nyan. Geupeugah lé ureuëng, ya, inoe mata nyan ureuëng meuzina, ya Aceh hana, geupeugah peue cit hana ya Aceh. Na peulisi syariat, geupeugah pane na ureuëng meuzina di Aceh. Nyang idrop barosa ilang sa jihuköm 12 thon sampoe ngon malam nyoe gohlom lheueh. Soe nyan? Polisi syariah tukang peulaku inong gob. Inoe rata sagoe ureuëng zina, peujabat maké lepen, maké mangat meuzina. Asai ka jeuet keu peujabat, ka lé RP, maka na RP, ka na PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban dan neupeuglah kita pisah ié ngon keuh nyan. Ya gohlom jeuet keu peujabat, beutôi inong ma teubi saboh dak kèk-kèk lapang bacut, datong ngon aneuëk teuh peureulèe. Ata jeuet keu peujabat, keupeue lom ka na meukawen nam boh teuseupô. Nyang keujeuet ureuëng agam meukawen beuleu-leu ju raseuki, nafakah tabi raseuki mita keudroe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, inoe rata sagoe ureuëng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureuëng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan ubé bak u raya 'oh nan panyang. Sigoe-goe tadeunjak u Banda Aceh. Inoe keudeh u Tenggaden tahu meusigoe uroe kan ka trok. Trok keudeh taseutôp LRT hon jak bang, kon jak u Banda that nyan pu. Nyan ka tanyan uma barang ahlak droen mantong jeuet. Ka han mungken takeubah nyan tajak u Banda. Teudoh ka iboh lé asèe u Meureudu dang taseutôt nyan lom. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan mimpun jina asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam dihen ba isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, ha halimon Tuhan Karim geumaséh that. Neukurnia akan hamba peue nyang hajat, lom neusaba hana azeub lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Göt tapeubuet, göt geubalah, brok-brok geubalah, pajan geubalah. Uroe akhirat, i donya hana. Peue pasai Tuhan geujak ilanya hamba geuh, ci peugah. Ci peugah that. Meunyoe na peunganiayaan Allah teuhadap geutanyoe uroe nyoe, bateulah surat rahman Allah, bateulah sifeuet rahman Allah Taala, kasih sayang. Sifat rahman keu semuanya. Banggali jak meudoa bak punggong leumo, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Ibeudôh Cina meudoa bak apui, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Pakon han geulanya teuma awaknyan, hana peureulèe lam donya nyoe. Donya ad-dunya mazra'atul akhirah, dunya ladang teumpat udép akhirat. Qulil haqqu min rabbikum, kebenaran dari Allah. Ka meuiman, ka meuiman, han ka meuiman beu-17 goe, qulil haqqu min rabbikum, faman syaa falyu'min, wa man syaa falyakfur. Kebenaran dari Allah, ka meuiman, ka meuiman, hana meukeukeutan keu keudeh. Nyoe watèe mugreb itu bak meulasah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Keupeue nyan? Maha suci Allah, miseue bèk takheun lé keu geuhnyan maha suci, peue hana suci teuma nyan. Bèk neukheun lé meusidroe neuh keu geuhnyan suci. Suci Allah Taala. Ma meunyoe suci geuhnyan, peue sit tasurat lé beureutoh mimiet watèe mugreb keupeue? Keupeue tasurat watèe beureutoh subhanallah, subhanallah, keupeue? Ka hana tateupeue. Takheun keu geuhnyan subhanallah watèe mugreb maha suci Allah, geutanyoe tukang kheun nyoe, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet, barô takheun keu geuhnyan 'oh mugreb subhanallah. Nyoe ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Kiban? Lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui, nyan kon Quran, hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyan keuh jeuet mi makhluk dan bah peue nyang tapeubuet kon keu Allah, keu droe teuh. Bila berbuat baik geutanyoe sedang Allah maksud memihak kepada tanyoe untuk geubri ruang kita berbuat baik. Allah hana masalah ngon droeneuh. Nyan keuh jeuet hana geubri bala lam donya mak. Lôn peugah, meunyoe meunan tsunami nyan kon bala. Peue sit takheun, 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Teutiek-tiek bangke ureueng Aceh di ateueh jalan lagèe bangke asèe. 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Peue teujadi di Aceh? Tiep uroe diperkosa ureueng di Aceh. Perkosaan, pembunuhan, perampokan, pencurian, penganiayaan, penghilangan manusia. 1867 droe ureueng Aceh hana meuho manyét seulama 32 thon dak ngon singoh. Nyang keuh jeuet nyan, peue meunyoe meunan, mi dan ayah sekalian, meunyoe meunan tsunami kon bala, itreun manusia donya berkali-kali dijak peudamé RI ngon GAM bèk korban ureueng tanpa dosa. Bandua awaknyan kreueh tangkura han item damé. Geukeurija keudroe keu Tuhan. Tanggal 26 buleuen 12 jeuem poh 8, teupat uroe Minggu thon 2004, teujadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeurija lé Tuhan, maté ureueng 250 ribèe droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan tsunami kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun mak, sengsara membawa nikmat. Sengsara sebagian ureueng Islam di Aceh, korban nyawa ngon habéh harta. Nikmat ubena ureueng Aceh nyang na di Aceh. Dia gohlom tsunami aneuk miet gampông peuduek ijak u keudeh u Teng Gadeng. KTP bak dhoe, até iwoe tapak bak rueng keunoe. Lé tsunami na lom jipeugah that. Nyang keujeuet maka tsunami kon ujian, kon bala, seungsara membuat nikmat. Peue kheun Tuhan lam Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubi keu kah, ka syukur ngon kutamah, kheun Allah. Seandainya bansa Aceh uroe nyan isyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, beudemi Allah lôn, siteungoh Aceh merdeka. Aceh hana preh lé merdeka, hana lé merdeka. Perjanjian Aceh kon merdeka. Perjanjian Kosovo awaknyan merdeka. Janji merdeka. Maka peugét partai politik ujong referendum. Aceh phon kon geumeujanji di Helsinki kon merdeka. Otonomi. Otonomi meujanji hideh. Maka peue tatun merdeka uroe nyoe? Kaum muslimin nyang berbahagia. Tameujanji kaméng, kiban talakée tatunggée leumo ngon sipak nyoe. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syeuruga, otonomi nyang perjanjian kon masalah merdeka. Nyoe nyang talakée. Maka Undang-Undang Nomor 11 tahun 2006 nyang ijanji lé Indonesia, seandainya jibi nyan beupeunoh keu geutanyoe, bék ibi lagée meujanji, siteungoh Aceh merdeka. Maka geutanyoe hana syukur nikmat. Lé tsunami terjadi, timbul perdamaian, sombong bansa Aceh leubeh daripada Abu Idum. Nyang keuinan barô, "Wala in kafartum," rupanya ingkar kah kheun Tuhan. Kucok pulang. "Ala kullu syai'in ma halallahu batilun wa kullu na'imin la mahalata zailu." Perbuatan kon karena bateue, nikmat kon bak teumpat gadôh. Tuhan hana sulet, "Innallaha la tukhliful mi'ad." Tuhan tidak pernah mengingkari janji. Nyoe keu saboh langkah treuk rot ulama singoh bahagia Aceh. Nyoe keuh nyang peureulée lôn ajak ureuëng bék mupake, sudahlah. Watée pemilu, pemilu keudeh bék neujak meukab. Nyoe ureuëng ka meukab pemilu watée piléh presiden, ureuëng nyan ka mupake ureuëng Aceh. Peue jak piléh Jokowi? Jokowi kon PKI. Soe peugah Jokowi PKI? Awak Prabowo, meunyoe Jokowi PKI, Prabowo kon PKI jih. Hai menteri Jokowi kon PKI jih, meunyoe jih PKI, PKI ka gura. Ureuëng Aceh si meunan, ureuëng klo dum bae tapike. Nyak ureuëng Aceh meunyoe mangat le lot, meunyoe gét le hawa, 1867 droe ureuëng Aceh hana meu manyét. Buet tho nyang ci peugah that. Nyang keujeuet ureuëng Aceh uroe nyoe ipeulaku ma teungoh ipoh yah lutai meungon, tapeugah gét that kai sebagai ureuëng nyan. Nyoe keu lagée nyoe ipeungeut tabe lé gob, bék salah. Tanyoe hana carông-carông that. Igob sikula politik ijak, nyoe ureuëng Aceh politik lagée ibu roh lareng ngon tiap-tiap lôn meurahô ban plueng-plueng. Nyang keujeuet mak dan sekalian bék mupake tée pemilu. Keupeue tameukab nyang lagée piléh presiden baroesa. Ilôn ilakée poh lôn-lôn pat di Ulée Glé. Bak lôn ilôn ha tujuan lôn bék mupake. Peue? Tapi lé ada Jokowi ngon Prabowo kon saban peue tamupake. Peugah hanjeuet ka Prabowo beuna pulen-pulen. Meulôn peugah di ilôn nyan rab beungéh keu lôn. Beungéh pake ilak ka pakai meuleueng ngon lôn. Ilôn hana lôn tem ata nyan bah meunan keudeh. Jadi peutinang lé ureuëng man soe tapiléh nyoe teungku. Peue tapike keupiléh, ka hék taseumiléh nyoe lagée nyoe deuk-deuk droe. Peue tapike keupiléh. Tiap piléh pluek-pluek aqua teuh beungoh na péng 2000 sikilo. Peue gadoh keuteumilih uroe teupeu. Hai nyan bukan ka hék na teumiléh nyoe lagée nyoe deuk-deuk droe, peue tapike keupiléh. Dan pake ngon cara. Nyoe kali nyoe di Aceh le partai lom bah beuleu keudeh. Nyoe ka gabuek lom ureuëng atai le partai, le that partai i Aceh, wah. Le that partai i Aceh. Nam deh saboh mantong ni biar peuleu nyoe. Pane meupeuleu ngon partai. Partai bah beuleu keudeh hana peue partai politik. Kawé bacé pakai cangguek. Kawé geuseuengko pakai glang. Kawé kaka pakai udeueng. Kawé surée pakai biléh. Meunyoe takawé surée taboh cangguek, ikam urot droeneuh. Nyan keuh bah beuleu keudeh partai politik nyang piléh teungku, piléh teungku. Piléh ureuëng carông, piléh ureuëng carông. Partai bangai, piléh nyang bangai. Hana masalah nyan. Até trok u parlemen, bék geumeupake ureuëng nyan. Geupeurapatkan barisan, geutuntut atra Jakarta peue nyang ka pernah beujanji. Leubeh göt, tapi nyang jeuet keu masalah, até trok u parlemen geumeukab lagée asée rupah tuleueng, nyan inan salah. Peue salah rakyat, kan salah gobnyan geumeuyue nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi geutanyoe Aceh ureuëng sudahlah. Politik nyan silagée nyan, politik bloe 1000 bayeue 60.000, hi mi peubeudôh asée. Bloe lhée na mi teubiet nam lhée nyan politik. Politik peugah mai, peubuet mai, ka lagée peugah peubuet. Peue dan pake teuma. Nyoe kali nyoe mi dan sekalian, ulama nyang man Aceh singoh nyang teuh ulama geubagi lom. Bék neupike ulama kon ureuëng, meunyoe ureuëng ulama, droeneuh ureuëng, lôn pih ureuëng, peue jeuet ka ulama teuma. Ulama ilmu, al ulama'u warasatul anbiya, ilmu pewaris nabi. Siapa yang mendapat ilmu pewaris nabi, dialah sebagai pangkat ulama. Jadi mi ulama nyoe pangkat. Nyang waréh nabi nyang pakiban, nyang peuseulamat umat. Ibeudôh ureuëng inan teuk rumoh droeneuh, 100 boh iba suat. 100 droe ureuëng. Paih inan teuk, trok ulama keunan. Iteubiet haba lam babah ulama, suwa maté ureuëng iplueng. Nyan nyang waréh nabi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah." Han tutong rumoh droeneuh gara-gara haba geuh nyan. Nyan waréh nabi. Tapi jinoe kadang-kadang meu'ah lôn peugah, mangaku diri ulama, treng gadeng ngon peuduek meupaké gara-gara haba ulama. Nyan kon waréh nabi nyan. Fitnah keluar dalam mulut. Nyoe singoh terbagi atra nyoe. Jadi geutanyoe ngat na pengertian peureulée tapeugah, beumuphom, kaum muslimin berbahagia. Sabab uroe nyoe macam ipeulaku, agama ipeubloe jinoe. Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet mak dan sekalian asai syurga, maka tanyoe peureulée beubersatu ureuëng Islam ngon ilmu tameusaboh, bék meupaké deungon ilmu. Sabab ilmu nyoe lhée boh hana saban-saban. Coba lôn keumbali lom keupada Muhammad. Kaum muslimin yang berbahagia, Abdullah, ayah daripada Muhammad, hamba Allah. Aminah, ma Muhammad, terpercaya. Maka ureuëng inong geujok ureuëng aneuëk bak ureuëng inong geuyue peutimang. Ureuëng inong beuna ilmu agama. Pertama, mi keturunan, kedua, rupa, keulhée, harta, keupeuet ureuëng inong beuna ilmu agama untuk peutimang aneuëk. Meunyoe hana ilmu agama, nyoe musém nyoe bék ilée aneuëk lakoe han jeuet peutimang. Cre ureuëng gara-gara lawét nyoe ngon HP luar biasa. Cre, cre inong dum gara-gara ngon HP. Bak ureuëng inong hai hana geudong peutimang, hana ilmu agama. Ureuëng agam bék neulawan, ureuëng agam kreueh geupeugah lé Allah Taala. Kaum muslimin berbahagia, ureuëng inong geupeugah baroe ureuëng agam. Watée bunoe lôn peugah bunoe ka tuwoe ka jiôh that lôn gisa, han gisa lé. Nyan masalah di Kuala Simpang ipeugah bak lôn, geupeugah baroe, lôn peugah lôn, ureuëng inong geupeugah baroe ureuëng agam, beungoh-beungoh sira jép kupi ipeugah bak lôn, "Teungku, ureuëng agam kureueng rusok sikrek." Hana lôn peugah lôn. Tapi meunyoe hana nyang neupeugah bunoe droeneuh geupeugah baroe ureuëng agam, ureuëng inong baroe ureuëng agam kiban neupeugah meuhana kureueng rusok ureuëng agam. Lôn peugah ilôn kah leumo puntông na tom ka eu lôn tanyong. Na ipeugah watée jitoh aneuëk na puntông aneuëk-aneuëk lagée mai. Hana ipeugah. Oh, geupeugah lé Tuhan ureuëng inong geupeugah baroe ureuëng agam ka rusok ma, yah kah geutrang keu ma, ka lôn peugah ilôn. Rusok Nabi Adam geupeugah keu Tuan Ti Hawa. Nyang yah ngon ma keuh teutap falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mim ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat taraib. Nyang ban lôn peugah ilôn. Iya nyang meucrét-crét cit jeuet keu mak ngon keu yah keuh. Ilôn seuréng ibantah-bantah lé gob. Sigoe pernah keujadian mi lôn peugah ilôn. Keujadian sigoe. Idéng lé ureuëng pat neuwoe, lôn woe bak rumoh maté ilée lôn peugah ilôn. Pat neuwoe, lôn woe rumoh maté ilée. Itu ureuëng awak laén bék neupeugah-peugah nyang kon-kon, Teungku, hana ureuëng maté ilée inoe Aceh. Ureuëng maté meunyoe ka iték tanom, nyang ilée hana ipeugah. Boh meunyoe hana ureuëng maté ilée, kacok moto lôn, kapeuék mama, kajak u Jeunieb, kajak eu na peue hana. Trok keudeh jak u Jeunieb, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kamoe jak keu ureuëng maté ilée, Pak Teungku, jak aju likot rumoh i Darwis kan. Keudeh hana jiôh bak simpang inan rumoh ureuëng maté. Jak aju trok keunan, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kamoe jak keu ureuëng maté ilée, Pak Teungku. Nyoe keuh bak rumoh nyoe, teuma hana ilée goe, nan gampông lé. Nan gampông lé ureuëng maté sinan. Miseue woe droen, dai lôn pat woe cupo, lôn woe ureuëng maté ilée, jaweueb. Na salah nyan? Bui nyan na itong haba, kon salah tanyoe. Nyang meusti lagée ipeuduek, pan woe, woe ureuëng maté ipeuduek. Ipeugah lé ureuëng, hana ureuëng maté ipeuduek. Ureuëng maté meunyoe ka itanom, tatrok keunoe kana. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi, jadi ureuëng kadang hana itong deungon haba, ipeufép tanyoe biasa nyan. Jadi mi lôn peugah baroe, meunyoe meunan nyang keupeuet ureuëng inong beuna ilmu agama. Ureuëng agam neuhadapi ngon iéleumé, bék ngon keukuasaan, sabab ureuëng agam kreueh. Tacok aneuëk batée, tapeuduek keu bantai, taéh meutamah han teungeut, keuba kreueh batée ngon batée. Kreueh teuengkurak, batée kreueh. Bantai tapasoe gapeuh di dalam, tapeuduek lewat teungeut. Ureuëng inong harôh beuleumbot deungon suami. Ka umi nyoe ngon iéleumé peureulée, hana patéh ureuëng agam uroe nyoe ka lagée ureuëng agam jameun. Ureuëng agam jameun poh 8 malam ka geuwoe u rumoh geuéh, bugét encot bak idong. Ureuëng agam uroe nyoe hana geuéh lé watée uroe, watée malam, watée uroe geuéh. Inoe malam keurija di ureuëng agam, poh 3 malam, poh 4 beungoh barô woe i keudè. Jak u blang ureuëng jikon jak meu-ueh uroe, jinoe malam meu-ueh. Nyan jak keu meukoh uroe jih uroe, jinoe malam. Koh ôk jinoe uroe jih uroe, jinoe malam koh ôk. Peugöt honda inoe i Trieng Gadeng, uroe jih uroe, jinoe malam. Inoe buet malam keureuja uroe, buet uroe keureuja malam. Éh barokon watée malam. Jinoe watée uroe éh, malam meujaga. Po-po 4 beungoh geuwoe u rumoh. Trok uroe u rumoh droeneuh ka teungeut, nafah ka mubée. Ka geuéh ganyang-ganyang sampéng droeneuh. Teungoh beungoh jaga, beudôh abéh aneuëk jak sikula, barô geukeureuja atra malam nyan. Nyang keujeuet buet uroe keureuja malam, buet malam peubuet uroe. Buet ka balek-balek keudroe, hana peubuet lagée peuraturan lé. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, nyan ci neudeuet lakoe teuh geuho teungoh malam. Oh, na boleh malam, oh, bulan-bulan, geusipak nyan. Ha, pep, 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 geusipak. Ban neuklik teuh geusipak, ka neuklik, klik ju lom, ngapa gila bataku, klik ju, klik ju. Nyan, itu. Tapi ci meunyoe ngon agama ada peutimang nyan mi. Ureuëng agam neupatéh sifeuet ureuëng agam meunyoe mangat le lot, meunyoe gét le hawa. Nyoe ureuëng agam. Meunyoe gohlom meurumpok droeneuh dan teunak siuroe dua goe geukhém, hana beungéh geuh. Alah, adik itu pun marah, iba. Nyan padahai ka khém teunak. Tapi bang ka jeuet keu peurumoh, ka na aneuëk meudua boh nyang inan ka salah bang keunong. Ka ubeung keu ka rayeuk beulangong. Ka khém teuh hana pah, ka tabeuet kuah, ka hana gleh irah ija, meureuh that bai magun. Cit ka salah nyan. Maka na aneuëk meudua boh nyoe sifeuet ureuëng agam. Hana patéh singoh neutés meunyoe kon. Tagun bu singoh mi boh lam piréng watée beungoh pugoe lakoe, jak boh sarapan, jak sarapan lé. Geubeudôh geurah muka-muka, geujak bak ija makan, geupajoh bu. Ban geusudok bu, ôk neupeuduek bak ôk siôn neutarek neupeuduek inan bak sendok. Ban geusendok bu, geubeuet sendok meukaleuem jok ôk siôn. Keunoe ka jak lé. Nyan putra. Meureuh that ka magun. Pingan geuproh droeneuh geuboh paleuet wab ôk lam piréng. Nyang beuklam boh-boh langgôi lam babah, meulafah han jeuet geupeuleueh. Hana beungéh sabab peureulée droe. Nyan sifeuet ureuëng agam. Meunyoe kon ngon iéleumé neupeugét hase mi, maka meunyoe ureuëng agam geuwoe poh-poh 3 malam, neubeudôh droe neutui seumayang, seumayang tahajud. Neuklik dalam musala. Lhée goe neupeugét pasti geutanyong pakon ka klik. Pas neujaweueb supaya ngon gét akai. Tapi meunyoe neulawan ngon keukerasan nyang utama, nyang keujeuet aneuëk mi lôn peugah bak droeneuh, geujok bak droeneuh ureuëng inong lé Allah Taala, geujok aneuëk bak droe untuk peutimang, kullu mauludin alal fitrah. Aneuëk nyang lahé beureuséh, kaum muslimin berbahagia. Óh nyan saboh treuk ureuëng inong han geubi meukawen bak geutanyoe agam, inong meunyoe hana bangsawan. Pilar Nabi peuet boh bunoe. Basyarun, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Jadi Nabi saboh sifeuet nyang harus al-a'radul basyariyah. Nabi harus berperangai dengan perangai manusia. Kon wajéb perangai manusia bak Nabi, harus. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, mak dan sekalian asoe syurga. Jadi nyang halal nyoe tamita ureuëng inong nyang saboh teurakhir nyoe geuyue mita ureuëng inong geuyue peukawen nyang bangsawan. Inong hana bangsawan han geubi meukawen. Han geubi peukawen ureuëng agam, geumeukawen ureuëng agam. Nyang toh inong bangsawan, kon aneuëk ulée balang, kon aneuëk habib, kon aneuëk bupati. Nyang geumaksud deungon bangsawan mi, deungoe bacut lôn tuan peugah, nyoe ngat meudapat ibnu halalun, ngat sesuai dengan harapan Allah dan Rasul, Abdullah yah Nabi, Aminah ma Nabi, keupeue tujuan. Jadi mi nyang geukheun, kaum muslimin berbahagia, aneuëk nyang, inong bangsawan, lôn ngon droeneuh ngon aneuëk droeneuh keuneuk meukawen, keuneuk meunikah. 2 thon treuk. Sigohlom meunikah, lôn ba tunangan ilée. Nyoe buet nyang geularang lé Allah Taala, nyoe keunyoe nyang geupeubuet lé ureuëng Islam uroe nyoe. Padahai Allah geularang, "Wala taqrabuz zina," hanjeuet peutoe ngon buet zina. Allah hana geutam hanjeuet meuzina, cuma nyang hanjeuet toe. Jadi mi han geubi peutoe. Tunangan aneuëk uroe nyoe peutoe ngon zina, buet nyang geularang lé Allah. Zina dua macam. Zina kréng, zina basah bertemu dua khatan, zina kréng bertemu dengan mata ngon mata, bersentuh kulit ngon kulit, nyan geukheun zina kréng. Zina basah bertemu dua khatan. Jadi watée lôn ka tunangan ngon aneuëk droeneuh, tieb malam minggu lôn jak u rumoh. Itanyong lé ureuëng, "Teungku Kasem, peue buet u rumoh nyan sabe?" "Hai tunangan geuhnyan, tanyoe hanjeuet tajak keunan, meunyoe geuhnyan peue masalah." Jadi ka bebas ngon ureuëng gampông, ma iseunang keu lôn silakan, ayah pih lagée nyan. Jijih ka baroe ka galak keu lôn. Watée trok lôn geukheun lé ma, "Eh, Teungku ka geujak." Hai tamong Teungku, tamong, duek inan, beudôh ma, peugah pugoe bak ayah, jak u keudè droeneuh ilée Teungku ka geujak, bèk ban sinja ka neuéh. Beudôh yah teubiet jak u keudè, beudôh ma teubiet jak keudeh. U likot ima teubiet, yah teubiet ukeue, tinggai lôn ngon aneuëk droeneuh i rumoh. Duek peugah haba saboh kursi tunangan. Tan, tan, a, tan, tan, a, peugah haba. Saboh malam, ujeuen jitôh, listrik maté, ban moto lôn beusoe, jeuem kapoh samalam." Geukheun lé mak, "Kapeugah bak teungku kayue éh sinoe bèk lé kabi woe kajula." Nah, singoh beungoh geuwoe. Ibeudôh aneuk ya peugah, geupeugah lé teungku, geupeugah lé mak. Han geubi woe teungku yue éh inoe mantong. Jeuet geupeugah. Cit nyan, cit nyan nyang tapreh ka barokon tajak-jak. Man bai peugah kan ka jeuet aju nyang pucok di siang ulam tiba lagèe ureueng peutaba ié keu buya ka jeuet. Éh bak lôn kama ujong jéh, jih kama ujong nyoe, mi mak kama hideh. Nyan bandua sadar, sadar bandum. Iblih ijak bak lôn isah. Uroe nyoe pih atra kah, singoh pih atra kah. Untông na keuseumpatan baik, pajan lom. Tok-tok pintoe lôn tamong u dalam. Mai geuthèe tapi hana geupeurah teupeu. Tamong u dalam, beurtemu lôn tuan ngon jih, teujadilah peurzinaan. Sabab Tuhan geularang han jeuet toe ngon zina. Man geupeugah lé ureueng, "Man droeneuh teungku, Teungku Kasem, nyoe lôn teungku. Nyoe malam nyoe hana lôn woe, mantong muda lôn." Geukheun teungku, geukheun lé ureueng, "Teungku Kasem bèk kabi woe lé, kayue éh inoe keudéh kajula. Kapeuéh bak rumoh panitia, tapi bèk kapeuéh luwa ikab lé jamoe. Kapeuéh dalam jeuet sapat ngon dara dua geuh. Ngon hana peue sabab teungku." Meunurot droeneuh mak, jeuet tapeuteungku droe teungoh atra nyan? Ha, kadang pih jeuet. Tapeuteungku droe teungoh beulukang ngon tumpong, ngon nyan hana peue ya peugah teungku keunan. Mi dan sekalian, asai toe roh meukeureuja, teujadilah peurzinaan, rot manikam. Syekh Barsisa 1000 droe murid terbang lam angkasa. Kaum muslimin berbahagia, tapi aneuk rakyat gob geupeuraya pruet. Leubeh-leubeh uroe nyoe, nyoe uroe nyoe. Uroe nyoe mi, lôn peugah bak droeneuh, moral generasi Islam ka abéh anco mamandum uroe nyoe gara-gara nyoe, hai. Nyoe gara-gara nyoe. Nyoe bèk neupike pakiban, luar biasa bahaya. Nyan. Nyoe meu'ah lôn tuan peugah. Aneuk dara geutanyoe nyoe HP ipakè, aneuk agam nyoe HP ipakè. Yah i rumoh geusôk luweue lhèe lapéh, jakrong peuet lapéh, geupinggang guni-guni lom. Bèk deuh atra nyan bak aneuk geuh. Na aneuk dara geuh meulhèe boh i rumoh, geupakè guni-guni, bèk deuh atra nyan bak aneuk. Aneuk geuh HP nyoe ipakè. Meunyoe aneuk dara geuh ipakè HP nyoe, peue bak neupike lé droeneuh hana atra yah lam HP nyoe? Nah, memang kon atra yah, atra gob. Ma atra gob han saban ngon atra yah jih, peue atra gob meucabeueng atra yah jih bulan meudeh gak tiang listrik. Ci neupeugah that. Óh lheueh nyan mi meu'ah lôn peugah taéh lam kama ideh, itanyoe taéh ngon ma, iteuna puang até lampu-lampu kunci pintoe-pintoe. Ijih sagoe jéh éh sidroe, nyoe HP bak jaroe. Peue nyang tapeusaneut ngon ma jih, na bak HP nyoe iteupeue ié lé jih. Memang kon ma jih ureueng laén, ma ureueng laén hana saban ngon buet ma jih, kon saban jih nyang puna beda-beda aja cara keureuja. Ci neupeugah that. Nyan keuh jeuet uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh, moral sudah rusak sekali. Maka hasil polling di Indonesia, hasil polling di Indonesia nyoe, kekerasan seks, kekerasan seks yang terjadi di Indonesia uroe nyoe nomor 2 setelah pesantren, astagfirullah, nomor 2 setelah fakultas, na bak pesantren. Kekerasan seks uroe nyoe terjadi setelah nomor 2 setelah fakultas, na bak pesantren. Teuma meunyoe bak pesantren ka abéh rusak moral generasi, ho tamé aneuk geutanyoe lom, ci neupeugah that. Hana hireuen lé, saboh-saboh pesantren lapan ipeurkosa aneuk murid, nam ipeuduek, pencabulan. Macam-macam terjadi keudroe. Nyoe ci, nyoe akibat. Maka uroe nyoe mi dan sekalian, aneuk dara tapeutang tamong tantra ngon polisi, uroe jih syarat mutlak ilakée, syarat mutlak ilakée perawan. Aneuk dara ngon itamong tantra polisi wajéb perawan. Tapi uroe nyoe hana lé butuh perawan. Aneuk dara tamong tantra polisi tidak butuh perawan. Karena aneuk dara 80 persen hana lé perawan. Nyoe akibat. Nyang keujeuet mak lôn peugah baroe hana peue tapeugah lé uroe nyoe, moral sudah rusak semua. Moral nyang ka akhlak jih. Nyoe keureuja Yahudi bandum nyoe, trok keunoe dua uroe treuk bèk neupike han trok. Jadi kaum muslimin mak dan sekalian ka terjadilah perzinaan. Watée terjadi perzinaan, lôn ngon aneuk droeneuh buleuen pertama hana datang kotoran. Lôn bi ubat han berjalan. Nyan lôn bi lom ubat buleuen ukeue, 2 buleuen berturut lôn preh hana jalan kotoran jih. Peugah bisik bak keuluwarga meunikah deungon seugera, bék malée Teungku Kasim. Reuncana meunikah 2 thon treuk, meunikah deungon seugera. Ka peunikah. Nikah lôn ngon aneuk droeneuh sah mak. Lôn meunikah ngon droeneuh sah. Tapi ingat, aneuk lam pruet nyan teutap bajeueng. Bila lahé aneuk agam singoh lam pruet nyan, 1000 rupiah hana wajéb cok pusaka iji bak lôn. Karena aneuk nyan hana geubuang sa keu lôn lé Allah. Tapi meunyoe lahé aneuk inong hasé di luwa nikah, óh lheueh raya pruet ma jih barô lôn meunikah, lahé aneuk inong, seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih payah lôn meunikah dan sah nikah ngon jih. Karena ka lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé lôn meunikah ngon jih, walau nyan aneuk lam tuleueng lôn sekalipun, sabab hana geubi keu lôn lé Allah aneuk nyan. Kemudian lahé inong, lôn bi bu, lôn peusikula, rayeuk dewasa, ibeudôh ureuëng agam ilakée meukawen, hana lôn peugah nyan aneuk bajeueng. Meunyoe na lôn peugah, meunyoe na ureuëng laén peugah, ureuëng laén lôn pakat, lôn poh lé lôn, keupeue jak peumalée-malée lôn. Trok seribu bahasa, hana peugah nyan aneuk bajeueng. Trok linto barô sambot deungon baék, mé bak keuwakét. Baék lôn peunikah ataupun lôn bri wakilah bak keuwakét. Lôn peunikah pih hana sah, lôn bi wakilah pih hana sah. Geusambot lé keuwakét geupeunikah, hana sah nikah awaknyan dua. Jiéh sapat jimeuzina, lahé aneuk limong boh, ban limong boh bajeueng lom. Keumudian mi aneuk limong nyan jipeukawen lé jih rayeuk singoh, saboh-saboh limong, 25, ban 25 bajeueng. 25 nyan ipeurayeuk lom, ipeukawen lom saboh-saboh limong, 125, ban 125 bajeueng. Sehingga bajeueng, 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 bajeueng sampai kiamat donya bajeueng. Maka watée peristiwa 32 thon konflik Aceh uroe nyan, lahé aneuk bajeueng di Aceh 416 droe. Nyan keuneuk kira tu. Nyan meunyoe watée nyan bak lahé uroe nyoe kan ka rayeuk-rayeuk tu, teuma ka hana taturi nyang teuh nyan. Nyang keujeuet mak ingat hati-hati, maka meukawen piléh keuturonan. Maka geuboh nan Abdullah ayah Muhammad, Abdullah hamba Allah, geuboh nan Aminah ma Muhammad, amanah terpercaya, nyang geupeucaya lé Allah keu droeneuh, maka amanah. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya mak bisa melahirkan Muhammad. Sedangkan uroe nyoe geutanyoe uswatun hasanah bak Nabi, contoh. Nyan Nabi, kiban tacok contoh lé geutanyoe? Tacok contoh lé geutanyoe, Teungku Kasem malam nyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe ka jeuet geutanyoe keu hamba Allah yang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang teuh sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah yang terpercaya. Nyoe keuh nyang geutuntut lé Allah geutanyoe sampai terjadi atra nyoe. Nyang keujeuet mi, meunyoe ka terjadi atra nyoe, semua kita akan mudah kita perbuat. Contoh lôn peugah beu. Geutanyoe taibadat kan keu pahala peureulée ka nyoe. Taseumayang berjamaah geupeugah lé Teungku pahala 27 derajat leubeh daripada taseumayang sidroe. Beutôi. Seumayang berjamaah pahala 27 derajat, beutôi. Tapi hana pernah geupeugah lé Teungku ngon soe tajamaah, ngon soe tajamaah ngon na pahala 27. Ngon Teungku Imum, meunyoe hana Teungku Imum, jih hana jamaah. Teungku Imum nyan pakriban? Nyang malém, nyang lé hafai Quran, nyang paséh bacaan, nyan syarat ngon rukon ka jeuet gobnyan keu Teungku Imum. Tapi beuna pahala geutanyoe 27, kiban gobnyan mi? Peuet boh sifeuet payah geupakék Teungku Imum. Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Jangan ada pada diri seorang imam. Barô na pahala 27 óh taseutôt gobnyan. Tapi uroe nyoe sombong hana gadôh, ria hana iplueng, tamak leubeh bak meuruwa, man pat pahala 27, ci peugah that. Jadi, baru mendapat ibadat kita lakukan dengan ada empat sifat. Nyoe keuh nyang geucok uswatun hasanah bak Nabi, bék sia-sia. Ibadat mi bék ôk mantong jeuet, tapi beugeuteurimong kiban. Nyoe nyang surah seupôt tapeugah seumayang pahala 2 rakaat 3 thon, 4 rakaat 12 thon, 10 rakaat 100 thon. Peue pahala lagée gajah meubeuralée meunan. Tuhan ka lheueh geunyatakan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Beurangkasoe ka peubuet buet gét kubri pahala saboh 10. Ka lheueh geupeugah, Tuhan hana sulet, sadaqallahul azim. Peue ingat-ingat keu pahala lom. Ipeugah lé bupati, neumé péng 100 ribée u kantô bupati, kubi saka saboh sak sapo. Ubena ureuëng Pidie Jaya mé péng 100 ribée, kubi saka saboh sak sapo. Watée ka ipeugah lé bupati péng 100 ribée ibi saka saboh sak sapo, bék lé saka murah neupeugah. Peue peugah saka murah lom? Cit bupati ka ibi nyan. Peue tra cit? Péng nyang taba u kantô bupati, ék jitueng nyoe. Meunyoe roh péng palsu 200 ribèe nyoe, saka han ibi, tanyoe idrop nyan paki. Gadôh kira keu pahala uroe seupôt. Kiban cara beugeuterimong lé Allah tapeuseumbah amal kepada Allah. Kiban cara beugeuterimong. Meunyoe ka geuterimong pahala hana peue kabu. Nyang keujeuet beurangkat mi nyang pertama minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Kemudian ibadat, semua kita beribadat. Tulông jaga teungku, umi, bapak, ibu, adék. Cukup jaga dua hal, lidah bèk dusta, até bèk brôk. Nyan jaga mantong, seulamat Allah bri. Mudah-mudahan sedikit boleh amal, ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Nyoe teuh na péng meukarat-karat beudôh jak u Arab tadi. Teuh na péng jak u Arab, woe idéh amphon desya, geupike bajèe gadéh ah idéh. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudéh teuhadab Yang Maha Suci. Beujitreun geulanteue ngon mukjizat Nabi, beujitak lom ikeue droeneuh, kon keudéh beusuci. Sinoe ilèe beusuci, barô beurangkat keudéh. Nyoe sinoe iténg gadéng ilèe beusuci, barô beurangkat keudéh. Idéh peulahé syariat sagai. Nyoe jak keudéh woe idéh amphon desya, geupike bajèe gadéh idéh teumpat teuboh desya. Trok keudéh nyang mita neubatèe bèk binoe lempar jumrah rom jén. Bèk binoe batèe teurom jén meucangop purèe han maté bèk ilèe jén. Nyoe bèk binoe batèe, pajan maté jén. Jén di Arab, jén syariat, geukoh takue Ismail lé Ibrahim, iganggu lé Iblih, geurom ngon batèe, geupeusempurna lé Nabi Muhammad, jiduek bak syariat Muhammad rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén mi beujitak lom-lom lé geulanteue, kon sidéh, pat cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk jaroe di 15 ruweueng nyoe pat iduek, qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén, pat iduek di Arab pula até ureueng. Meunyoe lam até keupeue keudéh teuma na rom jén. Teuh buleuen haji cok batèe bèk binoe jak u likot meuseujid, engkau aju inoe lhèe aga jih ulat jén, jén maté. Han jeuet meunan mantong. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, coba jaga. Jinoe tapeuingat lahé Nabi, Nabi hana taturi. Pakon hana taturi Nabi? Karena hana takeunal deungon sifat nyang geupeugah lé Allah. Itikeuet 70, sifeuet 20, itikeuet 50. Itulah jalan untuk mengenal Allah dan Rasul. Meunyoe hana taturi Allah, kiban cara taseumah Allah? Coba bayangkan siat. Nyang keujeuet maka surah seupôt keu pahala nyang taharap. Nyang ka leubeh dibutuhkan ilmu daripada beramal tanpa ilmu. Nyang keujeuet meunyoe peureulèe keu syurga, ibadat sedikit boleh, tapi beugeuterimong lé Allah. Tapi nyang penting that, hidupkan majlis taklim, nyoe teutamong syurga. Bèk salah. Nyoe beuet seminggu tiga, 13 droe ureueng karab maté jak. Nyan pih sijeuem kon treb that. Padahai coba taikat diri dengan Allah, beristiqamah di dalam pengajian. Geucatat geutanyoe lé malaikat bak buku pengajian. Meunyoe maté teungoh tajak u blang, teungoh taseumula, teutap maté di jalan fisabilillah, tergolong dalam golongan penuntut ilmu. Nyoe nyang peureulèe mi. Sebab bandum nyoe peureulèe keu syurga. Bèk salah. Nyang keujeuet masalah nyoe takahuri mulod nyoe. Nyoe khauri mulod ipeugah lé gob keudéh hareuem khauri mulod ipeugah. Pane na hareuem khauri mulod jih? Khauri basa, khauri makanan keu ureueng geupajoh lé ureueng. Nyoe lôn neusie kaméng meulhèe boh, neuhôi lôn ku kasem nyan umpeuen ipat. Dan meulhèe uroe ka deuk pih han tapajoh meunyoe nyan haba na. Umpeuen keu binatang, khanduri keu manusia. Jadi haba khauri nyan pun cit ka hareuem khauri keu manusia, nan makanan keu manusia. Maté binatang, meuninggai manusia, wafeuet Nabi. Ka nyan bahasa jih, ka meurok ureueng jih. Nyang keujeuet maka kaum muslimin berbahagia, hanya meunan cit seulawat, ipeugah han jeuet meuseulaweuet keu Nabi, ka hana ai keudéh, tadon meuseulaweuet aju bèk na meudawa-dawa nyan. Kiban han jeuet meuseulaweuet keu Nabi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Tuhan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi, teuma leumo nyan han jeuet meuseulaweuet, ka hana ai peue urusan nyan. Geutanyoe bèk taseutôt jih, ka nyan tameudawa peue tameudawa nyan. Imam Syafi'i geupeugah, han geubi meudawa ngon ureueng bangai. Nyan tameudawa ngon ureueng bangai, toh talo bak Imam Syafi'i. Peue tameudawa, mamba meunan keudéh. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, cuman tanyoe bèk brôk akai. Nyan, inyoe ka salah bacut nyoe bak hana geupeuturi Wahabi ngon Muhammadiyah. Maka ureueng Muhammadiyah bèk tacap Wahabi lé geutanyoe. Padahai Muhammadiyah punya mazhab juga. Cuman Asia nyoe geupakat Imam Syafi'i karena pakat Syafi'iyah bandum sinoe geutanyoe. Mudah-mudahan ngat bersatu umat Islam, ngat terjadi ukhuwah Islamiyah. Nyan ban tujuan jih. Bèk salah, han jeuet tapeukafé gob pih barangkaho. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, sabab pakon lôn peugah lagée nyan, sabab ilmu mak manusia nyoe hana sempurna kesemuanya. Jadi hadirin yang ulôn tuan muliakan asal surga, nyang keujeuet geupeugah lé Nabi bak saboh hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Nyan singoh watée seujeungkai mata uroe di ateueh dhoe teuh, nyan hana trok mak teuh keunan. Sitok dah deungon syafaat Nabi Muhammad nyang tapeureulée. Nyan barô peureulée keu Nabi Muhammad. Nyang keujeuet mak dan sekalian, geutanyoe tanggong jaweueb droeneuh soe, aneuëk neujaga. Nya, tanyoe si hana lé karab maté. Nyoe Yahudi kon droeneuh kira aneuëk droeneuh. Droeneuh si maté neuh dua roh lôn mi maté. Nyang keujeuet aneuëk jok bak pendidikan agama. Sabab nyoe meunyoe lôn peugah tu sang-sang berlebihan that ngon droeneuh. Dakwah nyang ramé ureuëng mantong watée tadakwah jinoe, nyoe jinoe beuh, sitok Aceh Pidie. Bék salah. Kegiatan aneuk muda juga demikian. Bék salah. Meunyoe pat laén kon lôn peugah, malam baroe lôn peugah haba i Banda Aceh. Komplek nyan na ureuëng 10 ribée peugah saboh desa. Komplek i Balai Ie, 10 ribée penduduk. Ureuëng jak deungoe dakwah demi Allah kon lôn dusta teungku, ureuëng agam sang na 15 droe, ureuëng inong 20 droe. Ilôn sipanjang jalan hanjeuet lôn peugah haba, lagée lôn kheun keu gobnyan. Boh birah icungké lé bui hana beungéh teuh. Pakon hana beungéh, ata timoh keudroe. Tapi meunyoe boh bi icungké lé bui, 20 peuet jeuem tamita jalan bui nyan tapeumaté. Pakon beungéh icok boh bi? Karena barang tapula, hék tapula. Ureuëng meunyoe seandainya mantong udeb Nabi dan sahabat, beungéh geuh keu geutanyoe uroe nyoe, geuklik ureuëng nyan. Dah pakon hana lé cinta keu agama. Sabab tanyoe lahé bak ma teuh sikana agama. Bah beureuloh keudeh urusan harôh peujuang lé ma teuh nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah, taklik teukalon keu agama hana. Jadi seluruh daerah dakwah nyang ramé ureuëng mantong cicok di Kabupaten Pidie. Nyoe kon lôn mong droeneuh bék salah. Sabab pakon adak jak beuet pih meunan cit teukalon. Nyang keujeuet mi lana sekalian tu peugah bak droeneuh, padahai aneuëk peureulée that. Nyoe Yahudi sudah bekerja ke seluruh Indonesia nyoe. Nyoe lôn peugah bék uteuk man beuh, tapi nyoe panyang bacut nyoe. Nyoe ngon neutuoh jinoe Indonesia teungoh ipeulaku lé Yahudi uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh, nyoe Yahudi telah ikirém kado keu Indonesia, ka berjalan buet pemerintah Indonesia kado Yahudi. Ka berjalan kado Yahudi untuk Indonesia. Ina tinggal nyoe tapreh-preh pajan ledakan jih sagai terjadi. Karena pakon? Lôn peugah salah saboh contoh ilée bak droeneuh ngon tuoh. Nyoe na kado di Indonesia ipeugét lé Yahudi kado HAM, hak asasi manusia. Nyoe atra Yahudi nyoe. Supaya watée ureuëng iteupok lé teuntra jeuet tameungadu peulanggaran HAM. Ureuëng ipoh lé ureuëng teuga ipoh ureuëng leumoh, peulanggaran HAM. Ureuëng inong ipoh lé lakoe, peulanggaran HAM. Jadi berlaku di Indonesia uroe nyoe. Lapor polisi droe ureuëng poh nyan karena melanggar HAM. 75 thon ka jipoh ureuëng Palestina lé Yahudi bajeueng nyan, lé aneuëk bajeueng nyan. HAM, HAM atra jih peue jeuet ka hana lagot. Pakon han berlaku HAM keu asée nyan, ci neupeugah that. Nyoe tujuan ikirém HAM keunoe keu Indonesia dilakukan lé pemerintah Indonesia, neuingat lôn peugah. Ibeudôh Yahudi meukat Quran. Quran, Quran, lam pajak ijak. Quran, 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 bahasa-bahasa Arab meututoe. Idong mancong, meujanggot, meumisée, meuseurban. Quran, jih putéh, Quran, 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 meukat Quran tuléh. Yahudi tapi, oh. I sampéng jih na inong geutanyoe teungoh ijak. Imat aju bak punggong inong geutanyoe. Jih Quran, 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 punggong imat aju punggong inong geutanyoe. Tanyoe na i likot. Ban na i likot tabeudôh tatrom Yahudi. Reubah meuhamo Quran. Jibeudôh ureuëng pajak jak poh geutanyoe. Pakon ipoh geutanyoe ka, ipeugah ka tapoh awak meukat Quran. Ka meuhamo Quran Yahudi ka reubah, ka tapoh meukat Quran, ka beungéh ureuëng nyoe. Padahai nyang imat bak punggong inong geutanyoe jih Yahudi nyang hana jiteupeue lé ureuëng. Nyang ini kebaikan nyang ikalon Quran. Jadi meunoe cit masalah HAM nyang ikirém keunoe. Nyoe watée ka beurlaku HAM keunoe, nyoe beuneuteupeue, nyoe jinoe, nyoe jinoe. Limong boh partai nyoe deungoe beugét, soe nyang deungoe, sabab meunyoe taseugoe teupeh peurasaan gutée, tacah peuratian teupeh peurasaan ceurapée, tapeugét WC teupeh peurasaan asée, nyan urusan laén nyan. Jadi deungoe lôn peugah, limong boh partai politik jinoe di Indonesia nyang ka na lam parlemen, nyang ka na lam parlemen uroe nyoe setuju untuk geupeugét undang-undang LGBT. Limong boh partai politik jinoe di Indonesia setuju untuk peugét undang-undang LGBT. Nyoe kali nyoe partai politik barô na lhée boh partai politik treuk. Lhée boh partai politik treuk meunyoe lewat kali nyoe u dalam parlemen, berarti na lhée boh partai politik treuk nyang setuju peugét undang-undang LGBT. Nyang kana limong jumlah lapan. Meunyoe kana lapan boh partai politik di dalam parlemen di Indonesia, jadi untuk diajukan membuat undang-undang LGBT sudah berjalan. Undang-undang LGBT nyoe atra Yahudi, atra Amerika. Thon nyang ka lheueh pernah ijak perwakilan LGBT dari Amerika keunoe keu Indonesia disambut baik. Jadi tinggai lagi dipeugét undang-undang lé DPR nyang na di Indonesia. Ipreh meunang parlemen lhée boh treuk ngon na lapan boh parlemen ngon setuju untuk peugét undang-undang LGBT. LGBT nyoe atra Amerika, atra Yahudi keunoe keu Indonesia. Na neuteupeue ma LGBT? Nyoe insya Allah dua uroe treuk Indonesia jeuet meukawen agam ngon agam. Jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe nyang maksud LGBT. Nyoe mi dan ayah sekalian, lôn neumeunikah ngon Teungku Imum droeneuh sinoe. Neubeudôh droeneuh jak tham bék peugah-peugah asèe nyang kutem. Nah, hanjeuet meunikah ureueng agam ngon ureueng agam. Nyan hak azazi lôn. Hanjeuet neutham lé droeneuh. Punya HAM, punya hak azazi. Hak azazi leubeh awai peugét. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia. Nyan keuh jeuet hai mak, Yahudi uroe nyoe teungoh bekerja untuk menghancurkan moral generasi. Nyoe meu'ah lôn peugah, yang ditakuti seluruh donya hanya Indonesia, nyang le ureueng Islam di Indonesia di awaknyan. Jadi moralitas urusan Yahudi, óh nyan saboh teuk negara Cina. Ikheun uroe nyoe sembilan naga di belakang pemerintah Indonesia. Ekonomi Indonesia lam jaroe Cina uroe nyoe. Cina terkaya sikureueng droe di Indonesia. Nyoe ekonomi lam jaroe jih, moral bak Amerika, bak Yahudi. Moral jipeureuloh, ekonomi dipeuanco. Neueu kiban cara udeb uroe nyoe ureueng. Ci neukalon siat. Neuci eu siat neurasa ekonomi pakiban jinoe keujadian di Aceh ekonomi. Nyoe dua uroe treuk payah pajoh angén mandum. Karena pakon lôn peugah meunan mi. Nyoe kon gasa haba lôn meu'ah Walid. Ngak meuri bak ureueng Aceh. Ekonomi ureueng Aceh uroe nyoe lagèe ureueng meukilah boh. Tajeuet urot hai jeuet theun, tajeuet theun hai jeuet urot. Nyoe bak ekonomi. Hana patéh lôn peugah. Watèe na barang di Aceh hana meuho ba, watèe hana barang meuhai. Nyoe di Aceh. Watèe neujak u blang hana baja, óh neukeumeukoh murah padé. Nyoe cit ka keujadian sabe di Aceh. Meu'ah lôn tuan peugah. Mi dan ayah sekalian, uroe nyoe watèe keumeukoh barokon daerah droe neupeuduek. Reutak lom jép kupi susu péng upah keumeukoh. Inong, aneuk muda jak u Batèe Gadeng bloe khilop, bloe dompet, taloe kieng péng upah peurontok. Inong balèe lé keumeukoh jak bloe daser kutang bia jilbab bloe bajèe yatim. Péng upah peuteungoh padé. Lagot kupi paruek inoe ipeuduek 10 kilo saka keu ureueng keumeukoh. Kuéh inong balèe lagot 1000 krek. Óh keumeukoh inoe di Batèe Gadeng meuhambo péng mulai ipeuduek sampoe trok Batèe Gadeng. Nyoe jinoe watèe keumeukoh kupi hana ureueng jép lé, kuéh hana tapajoh lé. Awak Jepang keumeukoh. Ureueng Aceh watèe keumeukoh tatamong lam gampông ta-eu ureueng agam uroe nyoe lagèe maté peurumoh dum. Duek dua hoh tanyong bak boh puna haba. Nyoe meu'ah lôn peugah, sadeueb kabeh meukeuratan di Aceh. Nyoe kiban ekonomi. Moral kabeh reuloh, ekonomi anco, ureueng singoh lagèe mabök sumiek lam ie ceuko. Komunis PKI bangkit kembali di Indonesia. Nyoe hati-hati. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi, jalan satu-satunya Aceh. Peusaboh droe bangsa Aceh. Ulama bèk meupaké, agama peugöt, insya Allah moral peugöt, Aceh satu saat akan berdiri sendiri. Nyoe kon lôn nyang peugah. Tuhan juga menyatakan demikian, meunyoe khie bada keurikot, óh meuwot bak sot meugisa. Nyang keujeuet bèk tameupaké sabe keudroe-droe, sudahlah, nyang ka lheueh ka keuh uroe jih, bèk lé tapike keu depan, bèk lé nyang ka lheueh u likot ka keuh, tapi ukeue tapeurbaiki kiban cara. Nyoe kaum mak dan sekalian asoe syeuruga. Sabab geutanyoe ureueng Aceh lôn kalon ilôn sabe lam keuadaan meunyoe ngon droe hanjeuet leubeh kureueng. Ilôn pernah itanyong nyang pat Kota Pajar di Aceh Selatan. Soe göt karu Aceh lom ngon hana karu. Meunyoe bak lôn geutanyoe karu pih göt bèk pih göt. Keu jeuet meunan ipeugah. Yoh mantong na Brimob ngon teuntra di Aceh, tameurumpok sabe Aceh lagèe sidroe meuteubeuteung saléng hormat. Inoe Brimob hana lé teuntra ka iwoe u gampông. Di Aceh rata simpang ka teurimong PS lom. Putra PS nyang bak lôn, preman setempat, peugah lôn. Barokon hana lé atan di Aceh. Watèe na teuntra ngon Brimob, su Honda meumeukeutèk tan, trok, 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 ka ukeue idong Honda. Jinoe Brimob hana lé, teuntra ka iwoe gampông. Watèe maghrib, watèe maghrib bak meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat Honda. Nah, barokon hana su Honda nyan lé di Aceh. Watèe geumpa Pidie Jaya uroe nyan, geumpa baron. Nyan bak Tanjongan gampông lôn peunoh Honda ateueh aspal. Keuneuk teupèh Honda ngon moto ipi. Crok moto lé Honda bak takue bajèe tupé man. Brai tawiyup. Kamé moto ulok-ulok hana kutri kamoe awak kah. Ba moto awak Aceh, ba Honda awak Aceh, kamé moto ulok-ulok hana kutri kamoe awak kah. Peue basa ipakè? Meunyoe lahé bak ma jih agam, ngon awak nyan pakai mila barokon keupeue iplueng. Pakon oh tinggai saboh bansa han jeuet leubeh kureueng? Pakon? Iteupeue lé gob dan ureueng Aceh peuleumah beuhe bak ureueng inong, peuleumah carông bak ureueng buta. Gampông lôn ipoh aneuk keumuen lé Brimob teulah igoe, woe gampông ikli, ilôn ipoh lé apa. Soe poh aneuk kah jipeugah? Lôn adoe yah piak poh aneuk yatim, soe poh jipeugah? Ilôn ipoh lé apa jipeugah soe poh? Ilôn ipoh, ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh jipeugah keuneuk jieb darah bak yah poh aneuk miet? Soe poh jipeugah? Keu ilôn tampak lé Brimob apa? Oh, nyan salah droe keuh. Ya, tu-tu lah reukueng iteubiet. Nyoe ban bansa teuh. Nyang keujeuet tameujroh-jroh adoe sabe keudroe-droe. Bèk salah han jak bèk tameupaké sabe keudroe-droe. Saboh pakon? Ikhwan muslimin. Pulang dia saboh bansa teuh. Ipeulhö lé gob, ipeupok. Nyoe Jakarta nyoe. Uroe jih GAM yo keu Jakarta yo keu Aceh, GAM meusaboh rakyat meusaboh. Nyoe jinoe GAM bicah lapan, rakyat bicah 20, ipeugét punggong itô geunteuk keunoe u Aceh. Kalon meunyoe kon idolah ipaké ngon Imaé, Imaé ipeulhö ngon Idawoe, Idawoe imeulhö ngon si Ahmad. Kon nyan ipaké Islam nyoe keu lagèe nyoe ipeulaku, bèk neupiké pakriban. Habib Rizieq ngon Habib Bahar isak lam peunjara, ubena habaéb bersatu bandum idéh Jakarta, bela Habib Rizieq. Ureueng hai ikheun keu Habib, iya karena pakon saudara Rasulullah, juriat Nabi Muhammad, hana ikheun iem droe. Iteupeue lé Jakarta. Tagiduek Quran desya teuh, tapeuduek barang di Quran desya. Tapi meunyoe Quran ngon Quran tasuson han desya, iteupeue lé awaknyan. Maka ureueng han geukheun keu Habib seungab. Imita Habib laén yue teunak Habib Rizieq, Habib Kribo imita. Nyang Habib Kribo ka ipeuupah tukang teunak Habib Rizieq. Nyan Habib ngon Habib ipeuupah. Nyang keujeuet, ulama ngon ulama ipeulhö, bèk neupiké pakriban. Nyoe keuh taktik dan strategi nyang keujeuet maka lôn peugah jinoe moral ka abéh reuloh. Moral nyoe keureuja Amerika nyoe, keureuja Yahudi untuk menghancurkan Islam. Ngat beutôi harta Tuhan peugah, "Walan tarda angkal Yahudu." Itu nyan bèk neupiké keu kiamat. Di ureueng gampông asai beureutoh gunong ka karab kiamat. Rhot kapai karab kiamat. Mubalek lita pui pih karab kiamat. Abu keu kiamat. Nyang keu maté keutika hana meupiké pih. Soe awai kiamat ngon maté nyan, ci neupeugah lah. Ha, peue cit keu kiamat tapi taingat. Keu maté nyoe kiban cara taingat. Nyang keujeuet mi dari sekalian asoe syeuruga meunyoe meunan, geutanyoe watèe tamaté singoh tinggai aneuk, aneuk tajaga. Karena pakon? Jok aneuk bak pendidikan agama mi. Karena Allah, karena pakon geupeugah, sabab aneuk nyoe han ék balah guna nang ma beutan meugah lom ngon kaya. Hana geuéh uroe malam bak tausang teungeut hana, bacut sakét aneuk badan bak Tuhan geulakèe doa, jieb aulia geumeunajat meuhon ubak lakèe peunawa, ayah geujak mita raseuki gèt bak gaji buet pueng nyana, tinggai gata deungon umi ilam dudi boh até ma, 'oh rayeuk hai meutuwah, peue beunalah gata keuma, 'oh tamari sumé meudeuet beuleumah leumbot tameusuara, bèk tamarah ngon tajarot bèk tadot-dot maka tuha, 'oh geumarah bèk tasot, 'oh geucarot iem droe saja, 'oh taseuôt jeuet geupaké uroe pagèe asoe nuraka. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Nyang keujeuet mi lôn peugah baroe na, aneuk beuna lam pendidikan agama, keperluan untuk geutanyoe mak dan sekalian. Óh lheueh nyan geutanyoe umi, talakèe bak Allah aneuk tanyoe beuteurarah watèe tanyoe hana lé. Nyang keujeuet aneuk meunyoe tajok bak agama, keperluan geutanyoe, keperluan juga orang lain. Geutanyoe contoh meunoe tapeugah la ilaha illallah, hana payah balah guna ma, meunyoe tatem gata tajabeue taleueng paleuet tabaca doa. Nyang keujeuet mi aneuk peureulèe. Nyoe tanyoe kan meunan uroe nyoe, watèe maté jok péng bak gob, yue abeuet bak kubu ma lôn kan. Nyan, watèe rayeuk, watèe udép hana tabeuet. Awak nyan meunan cit mi, maya seumayang hana peureulèe lé, asai ka maté kira-kira jeuet mantong peupah bak gob jeuet seumayang. Jadi beuet peupah, seumayang peupah, teuh upi-upi boh keudroe teuh duit. Hana payah keureuja teupeu lé. Nyan ban. Padahai pakon nyoe meu'ah lôn peugah baroe na. Karena pakon beuet keudroe pakon han, malam Jumat tabeuet saboh surat Yasin, saboh surat Fatihah han jeuet tabeuet. Pakon beumusti maté, na lam ureueng peugah sama ngon ureueng beuet, nyang meunan na ureueng beuet bak kubu hana geuseuôt malaikat. Geupike malaikat geuh Iblih ya keu Quran nyan. Han geujak-jak keunan. Jadi pih kon han jeuet seulakan, tapi ingat keudroe teuh pakiban. Salah saboh meuringankan syariat, taseumayang hana. Jeuet tapeuubah bagoe seumayang. Ha, gura droeneuh. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn hai mi, kon han jeuet silakan, hana masalah, bèk neujak peubeungèh droe keu lôn. Tapi coba kita bayangkan, na dalam Al-Quran, na yang sebenarnya, pakriban yang sebenarnya, bèk tamika kias, kiban yang sebenarnya. Nyang keujeuet mi lôn peugah aneuk teubeuna bak pendidikan agama, peureulèe that mak lôn peugah. Karena pakon singoh watèe maté droe tanggung jaweueb, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Aneuk nyang lahé nyoe beureusi, jadi nyang peujeuet keu Yahudi pernah dua anak dan dua ibu dan bapak. Maka jinoe saboh kabupaten treuk sagai ureueng nyang cinta keu Islam nyoe lôn kalon lôn. Kabupaten Pidie. Nyoe kon mong lôn peugah bèk salah. Nyang komunitas Pidie di Jakarta, KUPI, komunitas ureueng Pidie. Nyan, 498 droe aneuk yatim disantun se-Jabodetabek baroesa. Padahai aneuk yatim jinoe nyang santun aneuk yatim kon urusan ureueng gampông. Undang-Undang Dasar 45 pasal 34, aneuk yatim piatu fakir miskin dibantu oleh negara. Bak negara tanggung jaweueb. Tapi di awak nyan atra aneuk yatim jipasoe dalam punggong jih. Nyan aneuk yatim hana yatim, deuek-deuek droe meunyoe taharap bak awak nyan. Sabab inoe meunyoe pejabat Indonesia jipancuri bandum, tukang ceumeucue bandum nyan. Hana pejabat hana ceumeucue meusidroe bèk salah. Jeuet pareksa ju meunyoe kon. Nyang keujeuet makanya, oh, bèk tapeugah, pakon bèk tapeugah. Buka aib gob, buka aib gob, kon lagèe nyan cara hanjeuet buka, droeneuh sigoe salah. Sengaja atau tidak sengaja, tôb kesalahan, sahabat sigoe tidak berkekalan. Tapi nyoe tiep-tiep uroe peubuet salah bèk tapeugah, ka keumah teuh. Nyang keujeuet bèk mi lôn tuan peugah bak droeneuh, peue nyang galak peulaku ju di Indonesia nyoe. Maka mak dan sekalian asoe syurga, insya Allah tameudoa bak Allah, Aceh beubagaih geubantu lé Tuhan. Meunyoe Tuhan bantu, tidak bisa dilarang oleh orang lain. Lôn 1000% yakin lôn, Aceh keumbali bak sot. Ci lôn bi pandangan beu udeb. Tanyoe lahé bak ma teuh gusi na igoe tan. Geubéh pulimuik lé mak geuculok labah geutulah rie makanan ban lahé. Mata teubleuet hana teukalon, geuliru hana teudeungoe. Alat peundeungoe geuboh lé Allah, alat peunglihat geupisang bak mata. Gigoe timoh lam babah rayeuk dewasa. Geupeukawen lé ma teuh. Lheueh tapeukawen na aneuk teuh peuet boh. Rumoh tapeugoe ubé meuseujid, aneuk ka na peuet boh. Nyang inong tapeukawen iba lé lakoe, nyang agam jiwoe bak peurumoh. Itanyoe tinggai dua teuh. Rumoh ubé meuseujid ka tinggai dua teuh, galak phon tameukawen. Phon tameukawen kon dua teuh, ka tinggai lom ateueh dua teuh. Aneuk nyang inong ka iba lé lakoe, nyang agam jiwoe peurumoh, tinggai dua. Teungoh taduek ka maté peurumoh teuh, ka tinggai sidroe teuh, ka hi lajang teuh lom. Ija krông ka meudarah 15 uroe sigoe jikeucok-cok bui. Ka lheueh taéh meulasah lom. Nyan deuh ka dua boh kita pasal. Teungoh taduek ka bèk teulah igoe ka tinggai gusi soe ka lagèe bancéh teuh lom. Tajak bak mulod tamita manok potong nyang leumiek asoe, punyie-punyie ngon bu, culok labah, tulang ngon ié, bèk woe, makanan bancéh teuh. Awaknyan teuntui seumayang Isya, listrik ka maté, ka meurabah-rabah hana deuh tima. Ijak cucoe peuleumah empat tima nè, han deuh puan deuh kan tima nyan. Ka han deuh tima mata teubleuet. Tajak bak jalan meurumpok ngon moto El Herto, ngon El Herto kiré buah, kiré, kiré, peue kiré jika klo teuh. Jadi geulinyueng ruhueng han deuh tadeungoe lé, mata teubleuet han deuh teukalon lé, igoe laba-laba ka abéh teuh lom. Meuwét-wét, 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 minyeuk khie bada keurikot, óh meuwot bak sot meugisa. Geutanyoe asai bak tanoh, lôb keudeh lam tanoh bak sot. Meunyoe meunan Aceh akan dikembalikan bak sot mi, pasti terjadi ata nyan, sabab pakon sejarah berulang. Watèe donya keuneuk kiamat, mandum iwoe bak sot, jahiliyah iwoe bak sot, Aceh kembali bak sot. Tapi ata nyan trép mantong keu kiamat. Bèk salah, bèk neupiké treuk, trép mantong. 10 boh nyang tanda rayeuk gohlom lahé, dabbah lam tanoh gohlom teubiet, asab dukhan gohlom keuluar, ié sungai Aipet ipat di Turki gohlom kering. Kemudian mi dan sekalian, Juj Majuj gohlom keuluar, cukup banyak mantong gohlom deuh. Untuk murah trép mantong. Nyang penting taingat tanyoe maté singoh. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nyoe nyang peureulèe talakèe. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syurga, peulihara lidah bèk dusta, peulara até mak bèk brôk, seumayang bèk ôk mantong jeuet. Geutanyoe beugöt seusama-sama gampông. Watèe geutanyong lé malaikat singoh, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin." Tapi meunyoe droeneuh ngon lôn benci, neureusam keu lôn, beungèh neuh keu lôn, dengki, iri, gob kaya susah geutanyoe, gob gasien apah geutanyoe, maka meunyoe nyoe brôk, geutanyoe teutap brôk mi. Sabab nyoe nyang penting tajaga. Dan meunyoe brôk até, saban that lagèe tanyoe lom éh ngon peurumoh, gob éh ngon peurumoh. Takurek bintéh, talom gob éh ngon peurumoh. Nyan nyang susah nan tusoe, geutanyoe tukang lom, ya banyak na susah. Ya. Jadi ureueng brôk até geutanyoe nyang susah, gob kaya susah, gob. Ya, kalau maka istiqamah mi lôn peugah bak droeneuh. Mudah-mudahan meunyoe zikir geutanyoe peureulèe meunyoe tem neuingat, neuingat. Zikir harian na tujoh Jumat ban tujoh uroe na zikir. Uroe Jumat, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Itu zikir lisan selama 1000 goe setiap hari Jumat. Uroe Sabtu, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, 1000 kali. Uroe Minggu, zikir uroe Minggu, ya Hayyun ya Qayyum, ya Hayyun ya Qayyum, 1000 kali. Uroe Jumat, zikir uroe Senin, zikir uroe Senin, la haula wala quwata, 1000 kali. Uroe Selasa mi, zikir Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, 1000 kali. Zikir uroe Rabu, astaghfirullahaladzim, 1000 kali. Kemudian zikir uroe Kamis, subhanallah, subhanallah, wa bihamdi, subhanallahil azim, 1000 kali. Coba pelihara lidah dengan zikir, supaya kurang untuk tacaci maki orang lain. Hati mudah-mudahan bersih. Insya Allah watée tamaté, adak le that ibadat, meunyoe karam nyoe hana sie. Nyang keujeuet watée maté geutanyoe, meu'ah lôn tuan peugah umi, meunyoe bak ureuëng meuileumé geupeugah, iteubiet lam bola mata geuhnyan deuh berbentuk putéh, meuseurban putéh bentuk manusia. Nyan putra iteubiet nyan, Nur Muhammad iteubiet, sabab la ilaha illallah, Muhammad lam cahya Allah, taudeb ngon lam cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Udeb nyoe ngon Nur Muhammad. Watée keuneuk maté iteubiet Nur Muhammad. Meunyoe ureuëng meuileumé deuh geukalon berbentuk tuboh manusia berserban putéh. Geupeugah bak aneuëk ngon peurumoh geuh, "Bék jiôh that lé aneuëk lôn, kadang siat treuk lôn woe bak Tuhan," geupeugah. Keumudian mi geuhnyan geuéh, mata geublek-blek, aneuëk i sampéng, ijaga geuhnyan. Ikalon mata ayah ikam blek-blek, ipeuratéb lé aneuëk, "Neumeuratéb ayah." La ilaha illallah gasek, han geutem. La ilaha illallah, han geutem. Lhée goe geupeuratéb, lhée goe gasek, krok seurukong meuninggal. Ikheun lé ureuëng hana seulamat iman. Kon iman geuhnyan hana seulamat, tanyoe bangai. Sabab geuhnyan ka geuteupeue droe keuneuk maté, zikir geupeuduek bak teumpat. La ilaha illallah, nyoe bruek nam, nyoe pat pusat, nyoe pat makam kalimah la, nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam illa, nyoe pat makam Allah. La ilaha, adak tajak bak ureuëng maté lagée nyoe cit tameuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ladôm kon meunan. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karai teuh jeuem ku imum, geukacok aju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan abéh ié kupi gob hana trok zikir bak Tuhan. Sabai jih harôh na bak teumpat. La ilaha illa Allah. Pakon hinoe teumpat teuma? Terminal moto di Trienggadeng iyue bak kayée rayeuk. Ibeudôh moto L100 ijak u Medan, trok u Trienggadeng, iapreh sewa keudeh u Peuduek keunoe ijak. Na ureuëng, nyoe ijak keunoe, ci neupeugah kan. Meunyoe kon bak terminal, meunyoe kon bak teumpat, han trok zikir bak Allah. Nyang keujeuet mi bandum deungon ilmu, maka syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, lam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. La ilaha illallah, man kana akhiru kalamihi. Ka lheueh geupeuduek akhir kalam bak teumpat zikir. Meunyoe watée peuratéb han geutem lé, meunyoe geumeuratéb, geuikot lam mata nyan, lari apa yang telah diletakkan. Bunoe man kana akhir kalam hana lé laén, nyan ka geupeuduek bak teumpat. Mata meublek-blek peue atra nyan. Meublek-blek mata geuhnyan lagée ureuëng di Arab, wukuf di Arafah. Nyan berhadapan dengan Allah, sedang wukuf kalbu. Mak dan sekalian, Allah geukalon geutanyoe ka teunang, geuhôi lé Tuhan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannah." Hai manusia jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Woe kah bak lôn, lôn reda kepada kah. Fadkhuli fi ibadi, tamong lam ureuëng ibadat lôn, lôb kah lam syeuruga lôn. Nyan mak geutanyoe geujeumput lé Allah Taala, lagée jeumput lé bupati bak u kantô, satpam hana meurumpok ngon geutanyoe. Nyoe keuh nyang talakée bak Allah, maka peulihara lidah bék dusta, até bék brok, ibadat seudikit boleh. Mak bah hina keudeh bak ureuëng, asai bék hina ngon Allah. Lôn kiban jihina lé gob. Lôn gasien mi, nyoe 74 thon ka umu. Beumaté lôn sampoe ngon uroe nyoe ilôn meurumoh lôn gohlom na. Nyan kiban. Hana patéh? Han rumoh lôn hana lom na, bék salah. Nyan karena Allah lôn tuan peugah. Na ka rumoh i Samalanga, rumoh i Samalanga nyan rumoh lôn peugah thon 82, iba lé tsunami, mak-mak aneuk miet sigoe beurangkat. Nyan ata ipeugah lé kafé rumoh nyan. Rumoh nyang ata keudroe hana, nyan moto lôn ém. Ilôn BLT hana meurumpok, beupitrah hana meuteumong. Ipeugah ureuëng kaya na moto, nyan moto nyan. Meungon keubeue maté tatuka, hai tuka lé ureuëng. Nyan kalon, nyan tapi lôn hana ngiler, bék salah mi. Itu harta Allah, hana peureulée, ata maté kon nyan nyang tapeureulée ba. Kon treb that taudeb sementara. Jalan udeb ka na, maté, lahé bak ma teugeubang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maté geuseumayang. Óh na jiôh taudeb antara azan deungon solat. Ci neupeugah that. Nyan ban perbandingan hidup sebentar-sementara. Nyang keujeuet harta tamita deungon halal. Dipeugah lé ureuëng, ureuëng kaya di Aceh ramé, ramé ureuëng kaya. Cit dua droe sagai ureuëng kaya di Aceh. Nyang peurtama peujabat, keudua toke sabu-sabu. Nyang kaya ureuëng. Laén soe kaya, ci peuleumah that. Ureuëng inoe peujabat bèk lôn peugah peue laén tika keuchik. Kaya inoe saboh M ijok péng lé Jokowi sithon-thon. Keuchik gampông lôn nyang keuchik, mak keutua PKK, ayah keu bendahara, adoe keu sekretaris. Geupiléh ureuëng bangai lam gampông sidroe keutua peuet. Kabéh ju péng nyan. Lheueh mugreb baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramon." Amin geukheun ramé-ramé. Bang ka kaya ka geujak Abu rumoh, ka geujak u Arab, ka lheueh hareuta bèk desya ngon Allah. Nyan di Abu. Di Abu teulepeng bèk u Arab, geujak, geujak tanyong barokon meusilok jeupah angkatan. Nyoe kana toko, kana sawét, kana galon, kana rumoh. Soe takue kareng geutanyoe jak péng. Nyan geujak tanyong bèk jak u Arab. Peue Arab jak unta seumeutak keudeh ngon péng gob. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh, sedikit boleh harta, tapi sah tapajoh. Lôn kikeuh bak aki limong lagèe asèe nyang ipeugah ipoh, barang ipeugah barang gapu, peugah ajoe hana peue. Masa Soeharto jidrop ipoh, watèe lôn peugah haba, idrop ipoh, idrop ipoh. Bèk neupiké hana, arwah Ahmad Dewi lôn tanyong bak Teungku Ahmad, beuluwah kubu. Jijaweueb beubeutôi, weh. Droeneuh idrop, lôn idrop. Peue jeuet droeneuh idrop hana ipoh? Pakon lôn idrop ikeue-keue droeneuh ipoh? Ci neupeugah pakon. Geukhém Teungku Ahmad hana geujaweueb. Neuci jaweueb bèk neukhém. Peue jeuet droeneuh hana ipoh watèe idrop? Geukhém hana geujaweueb. Lôn peugah lôn jaweueb ilôn meunyoe kon neupeugah kon. Droeneuh 'oh idrop hana ipoh, droeneuh lagak ureueng. Teungku Ahmad Dewi tari ureueng, ôk patah manyam, idong mancong, igoe meuseureuk jagong, bahô keumang ureueng raya panyang, kulét kuneng lagèe kuyuen masak. Nyang geujak i Samalanga geureubang ôk uroe Jumat hana beuet, geutanyoe taeu seunang teuh geuganyan. Droeneuh lagak ureueng maka 'oh idrop hana ipoh, lôn hi cangkada ureueng beuji ruman, nyoe pukon lôn tanyong. Geukhém hana geujaweueb, mantong ka meuninggai geuh. Bèk salah, hana beungèh lôn pih lôn kapoh ju. Hana masalah. Aneuk lôn baroesa itamong teuntra saboh. Lôn peuingat kabéh nyan. Ijih tamat Nurul Ulum uroe nyan, tamat Nurul Ulum sekolah terpadu ipat Peureulak. Keuneuk beurangkat u Mesir lapan. Keuneuk beurangkat u Mesir. Keubeutulan trok corona, ka bubar hana beurangkat. Ibuka peundaftaran bak teuntra dari santri. Itamong ka lewat neubi lé Tuhan, sikrek kuneng. Awak nyan icok armet lom, seunjata brat, alat brat, iho Bandung jak peundidikan 4 buleuen. Nyoe ka ipuwoe keunoe Aceh, ipat Simpang Beutong ikeubah. Lôn peugah ilôn nyoe ka tamong teuntra, bèk kapoh-poh gob, lôn peugah ilôn, that yo teuh. Ipoh gob. Sabab meunoe, ilôn bah ipoh lewat nyan, tapi aneuk lôn, lôn jaga bèk kapoh. Sabab meunoe lôn peugah mi. Meu'ah lôn tuan peugah, nyoe aneuk tanggong jaweueb geutanyoe. Bèk salah. Han lôn ipoh gob, bèk bubuet lagèe kareuna Allah aju. Mudah-mudahan Allah geupeulihara lôn peugah ilôn. Sabab mi, ya that, ilôn nyan saboh aneuk nyang teurakhir. Peuet boh aneuk jinoe bak mak uroe nyoe, peuet boh mak uroe nyan, peuet boh, lapan boh ilôn aneuk miet bandum. Lapan boh nyang saboh jih nyang tulot nyan. Ka itamong teuntra, kata ue até lôn. Nyang keujeuet maka lôn pakai ban ada peugah teuma mi. Nyang keujeuet maka nyang lôn peugah baroe nyoe, insya Allah tajaga mi. Kareuna pakai ilôn bah ipoh keudeh lé awak nyan hana masalah. Hana malèe neupeugah teungku hana. Igob jak peurumoh gob, jak peulaku hana malèe. Peue ilôn ipoh lé, malèe. Ipoh beungèh tapeugah nyang beutôi. Masa Soeharto han saban ngon uroe nyoe bèk salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang peunteng tameudoa sabe teuh bak Allah mi beuseulamat iman ateueh bak Tuhan. Beugleh desya teuh. Sabab nyoe hana ibadat nyoe, geuntot ibadat nyoe takira peue ibadat nyang ka hebat that. Ci neupeugah that. Nyang keujeuet mak geupeugah lé ureueng tuha jameun, meugoe kon hareukat, seumayang kon ibadat. Bèk salah. Meugoe kon hareukat, seumayang kon ibadat. Uroe nyoe, uroe jéh pang ulèe hareukat meugoe, pang ulèe beulukat tempo. Beda uroe jéh ngon uroe nyoe. Uroe nyoe meugoe kon hareukat, seumayang kon ibadat. Sabab seumayang geutanyoe mi tugas peulaksanaan nyang geubeuban lé Allah Taala. Nyang taibadat perbuatan sunat. Nyang keujeuet mak dan sekalian, beu le tabeuet Quran watèe malam. Geutanyoe aneuk-aneuk tajaga bak peundidikan agama beujroh, nyoe aneuk-aneuk sayang that nyoe.